Whaaftai le alofa o le atua ua mawhai o nei ato e whawhangu I tātou le nei tai au. Tātou uria mai le nei aso fau na o na alofa malona anga le lei. O le aso tofi le nei, le aso valu le masino yoni lua afe lua se fulu mani tolu. To e whaata alofa atuai I le pa ia mani mamaro le tātou atinu o le nei tai au fau. Mi ia le alofa o le atua, ia o le sifonga le nei o le la mua Wellingtone. Ua toe a matalia lana tautua o le nei aso tā alofa lava. Alo maia, tātou sauringa lotu o le nei tai au, teita ia le sunga I le whawhengainga, Reverend Guatemane Urutui, e ka le sia whapoptonga Kerisiano Samoa, Getsemane I Porirua, si maia le whawhonga. A TALOFA foi ni tai au fou, tai au mātango fie le ala whai o le pa ia o tātou atunu. Tātou mua pēr whaftai mri pi inga I tātou ta mau I langi, o lona, o lana tausinga I tātou. Tātou mau ai manuia nei a supou. Tātou tāpa I atu I le atua, tua pa iae, lofa, mare lofa muti vale malava. Mātou tālo le tua I roa ngare lei, malo lofa ua. Lawe ina ai mātou, tai manuia mai le soifua o lo utunu. Te o mātou tāpo I atu I lau fio I le netai au fau. Mātou tilangona lava le whatau waa ua I le ato toa le tangata. Mātou tālo fio mai alo nganga paia. Tauto lua le tāpo inga nei. Hei ulawa le vi inga o lau fio le rie. Ono lo wafa Yesu o mātou wala au atuai. Amene. La tātou pese o saunia. Yesu mātou te tā, whaapetai. Ua whaapetai alo, whamai whaapetai. Nā e a whio mai luna maliu puanga I a mātou saunga le muai whaapetai. Nā whai a whano mātou nei, mātou nei. Awa uanga mā se sei mātou nei. Aolo alofa tele mai mātou te saunga le muai mā mātou tau whai pese ai whaapetai. Ua e whaaola ia I mātou whaapetai. Mātou te tau whai pese ai whaapetai. O lano nei e a mātai le tau whai pese whaapetai ai pese pea e whaavavau. Upu mai a fio pa ia a le atua. O tose I filia o nei. Iaso e mau mai le whenga inga fau. Roma I lona mta upo sifuru lua o le whai upe ono. E whangata mai le whai upe lua sifuru matasi.
o mai spulua, fai upe ono, fai upe tua sumu. Tasi o la au, i tawina, nei fai upu, whaafonga mea ia fionga whaia le atua. O lo ese fo ia tātou mea e tu whaina mai le alo whatu noa, ua whaina mai a i tātou. O le perfeta, ia whātatawina ma le tofi o le whātuatua, o le tiakono, ia whaia le whaiva o le tiakono. O le ao, ia ao atu ia. O le apoapoai, ia apoapoai o ia. O le foai mea, ia whaia ma le matamau. O le pule, ia whaia ma le whiringa. O le whai mea alofa, ia whaia ma le loto fia fia. Aua nei whatanga alofa, ia ino i le leanga. Ia pipi le lei. Ia se wha pere ai, i le whea alfani o uso. Ia tausolo mua o na ava o le tasi le isi. Ua le wha vai le whiringa, ia maalosi le loto, ia au nei le ali. Ia oli wha moe, ia ono sai le pua ngā. Ia fina nau le talo. Ia tufa atu, wa ia au tau mea i le motivo o la upa ia. Ia tau sisi le alofa tangata ese. Amanuia le atua i whaitawina o nā fionga. Pei a te ia, na lava vi inga nei maso umai o le whawava. Amene. O le manatu au tu o le nei aso, tu sai ma le whaasinonga le tu whaitau aso, wakasa mea alofa o le alofa tu noa. Mea alofa o le alofa tu noa. O le alofa tu noa o le atua, o le alofa e whaavai li le ai se mea. E whaavai lava i le atua, lona lava alofa tu noa. O le alofa e le tupu ona ua lei, pe leanga tangata. O le alofa e le whaapesi whai mai, ona whai atu lea, le tau i atu. A o le alofa tu noa, o le alofa e safua. E foa ina fua lava. O le alofa e maua fua e tangata uma. E ala ona maua fua, ma safua le alofa lea. Ona o le alofa e whaavai le atua. Ona o le winga o fofongia lea o le atua, ma le natura pa ia lea o le atua. Te lava o la le apostolo, e tele ngese le ona toa sa. Ai, tupu tele lo na alofa. Pe foi la ua toi wha manatu e le apostolo, Paulo e le Galesia e Roma. E tā ua mea alofa ua tuwhaina mai, e le alofa tu noa o le atua. Mai te tau ai le whainga ruenga, o na whaia ma le whaai tete. O le profeta ia whātatawina ma tofi o le whātuatua. O le tiakono ia whaia le whaiva o le tiakono. O le ao ia ao atu ia. O le apoa ia apoa atu. O le foa i mea ia whaia ma le matamau. O le pule ia whaia ma le whiringa. O le whai mea alofa ia whaia ma le loto fia fia. O le wha maoni e ta tau na whaia. O mea alofa, o le alofa tu noa o le atua. Ia wha atino o le kerisiano. Ia whaia ma whaia ma le adua lua. Whaia ma le whātua wha maoni. Pei ona mai e le apostolo ma whai mai. Aua le whātanga alofa. Nei foi mea alofa o anga wa amata leni o tofu si ai tangata. Ia whaonga aina ma le tau ma le whai tete. Wae a le atua mea uma. O whaonga aina foi o nei anga wa mea alofa. Wa umaia e le atua. E ala ilona alofa tu noa. Waia ina ia ola nisi. Soa soani le soifua manuia o le kāresia. Mai reisi tua oi o le whaasua ato mea alofa. E o lai nisi, o le finangalo lea o le atua e pei o nau mai e apostolo. Maise o lon sa afi le kāresia e Roma. O tofi matiute mata whaioi o wālawina fo iei tātou e le atua. Ia whaonga aina te tau mo lana ngā ruenga.
Au nei mea alofa o anga waa mataleni o tātou maua. Leo so tātou de leipo so tātou malosi. Au le alofa whaasoa, ma le alofa ua mai e le atua. E manui ai nisi. E ngata ia i tātou, ai whaapea nisi. O o fina ngalo le atua. E pe o na fina ngalo ai le larolangi. A wina atua na mea alofa, mo le manui a ona tangata. Lana ngā ruenga, wā lava rona vi inga. E peo sa afila apostolo ina e whapeo na ola aile kāre sia e Roma. Mea lafa fo i ora lofa tū noa, malona whaatinonga, malona whaataunu wina. Ia maua le ola aunu sai, o le whaapale pale ai. Le ola whea alufani o tangata, ma le alofa o le tasi le tasi. Ina ngalo lea o le atua mui tātou. Ia foi o fai loe la apostolo de leisi siri ese o le atua malo na alo fatu noa. Ua whaalia lava lea e le wina mai o lo na alo pele o Iesu Keristo. Ina ia ina ua maliu mo toe soi fua manu malo mai le oti mo le tunga mau. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia. Ia maua le ola e whaavavau. Tātou maua horea ola, ma maua atiri ai pea. Ona ana mea alofa. Ala mai lona alofa tu noa. Tu mau ia te ia le vi inga e whaavavau. Tātou tālo le atua pa iai, ta mao le whaavavau. E saunia nei e sufou mo lau whanau. Whapea ai o na ala whai mai lunu u le manuia mo le file mu. Whaaftei tele ilo alofa, alofa maoni. Mato mau ai pere ola ma le marosi. Paftai lo mafuta mai ala i lua ngang pa ia, lo tauto lo ina ai pea, ai ngā filinga mo le manuia o lau ngā ruenga pa ia ma lo atunu. Paftai lua o mai pea e ala i au fiong pa ia. Mato mau ai pere whaasilinga malosi, tino le anganga mo le mafau. Ia lo finangalo. Waise lau whaal tanga le rie ala e ai suke viso lun maliu mo len tue su manu malo. Ue, sa tau whaal tanga lea pia whai moni o na mātou talia e salamo mo le whātua tua whamau. Lau fio pere vi inga e lea unoa. Ea tua alo whai. Mātou tau tino atu. O mātou to i lalo pe i whaaso songa. Ale firi, o mātou pa ua tuai le angsala. O mātou sa idi o mātou le lei, o tāpuni ai whai tuto o mātou roto o mātou uso atangat. O numia whaatasi mātou mo le laulangi ua fitine ia ina lo mātou whaatua tua, ma le ola au una atu i o mātou lava mana o le anga. O mātou atu i la ua fio le rie mo le ngang whaamauralo. Whaamangalo ina i mātou. A mangalo i mātou mo i whawhawina se loto mau tonu ia i mātou. E ala i le alofa tu noa o Iesu ke visolo mātou i whaola. Le atua mamanae, le atua whawavau ro mātou ta māu i langi. Au lava mea alofa o lau alofa tu noa ua mātou. Mau ai pia le fia mo le ori ori. Mātou talo i le nganga wha mau lalo. Ia iai pea lo file mu i le mea o iai. I ve vesi ma fe vai inga. Anga ia i la tau fia ai ma fia fei. Palo to tele ma fa malu si au le mea o iai le mautonu ma le whawai. Pa mawhana whana i e o whanua noa. Langu malu ina ti ngā ma mawhtianga. Ino le anganga o le mawhu whau. La tau ai ngase papia ko la tau o le ato to le malos tonu ai. La tau foi tonu to ese ia ngā pea whaasalanga ia o ina ai to e fuatai de soifua mo le ola. Usia e la ufio te sao ngale mu mo le malupuipuia o tangata uma. Manuia foi la ufio le ali se o mato tunu Samoa i ona taitai mtanga tānu uma. Pena foi le nei tunu o mato wau mauai. Manuia i ona taitai mtanga tānu uma.
Pamanuia whanau a onga I nei aso e uru whale mo le u whafo mai potua. Ia le au whai ngā ruenga e a whia ngai ma ngā ruenga umua o le nei aso I lau tunu. Pāpa noa ala whemalanga inga e al sami mo le lau I le. Pamanuia le ngā ruenga le au whai ngā ruenga tofi lau tala le lei. Pamanuia le au nanga le ofisa whasala lau. Maisi o le ngāruenga o lo whita I tunga iai. Mo le au nanga I lo mātua tunu. Neri ie whaia pero whina ngalo e au o mātua roto. Ala ia Yesu Keriso mātua talo atuai. Ia I lunga I mātou. Ia I lunga nei tunu mo le laulangi atoa. E manuia mo le file mua oe le atua lo mātua tamaa. Lofa siri e seu Yesu Keriso lo mātua ri whaola. Mātanga whai pēr maru lava ngang whaia. Ei māsa umalava e o le whaavavau. Amen. Ua whaafonga tātou watano ui le tātou sauninga lotu whaafetai o le nei tai ao. E mole ai le nganga whaafetai tele, le sunga le whaafengainga, Reverend kua te mane ulutu e le kāresia, whaapoptonga keresiano Samoa, ke te mane I porirua. E tu sai o le tāpena ino le tātou sauninga lotu. E mole upu whola le nei tai ao. Tō matau ina I foi, ngā luenga mawhaiwalo filima. O le anga ia tu e le tātou watano ule nei aso. Ia mana le alo le upu le nei aso. I fuafuanga le awhenga iai le tātou atinu o whaamni atu fo ili nei aso I fuafuanga o le awhenga iai ia whapefo in whaaftai atu le tātou whipese ia movi inga o le atua o le tātou sau ngā lotu whaamanuia tele le atua le nei aso whaafetai tele lava luas 4 minute o te ainei le tūlai fitu le si ufonga le lau mua I Wellington e. Amen.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Is Auntie Tala here? Instead of Fifi Falo, ile atang le tayao. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the Vanveal, so fongalo mua, atang le tayao. Ya, pokalame le ata le tai hao, ale si fongo le lau mua i Wellington i lau le tio wha longo, tasi ono tesi ma le tasi wha mo si fongo le lau mua. Ya, wha pe foi la tau mai mo mai lungo tātou alata o le Facebook ma le YouTube. Ya, maisi o le tātou app le Samoa Capital Radio app, lua se furu tu la, ma lo le soifua lau ni lei, ma lo fo le langi e mama le tātou tunu, ma lo le fo lau neva yaso, le o tātou i la stofi, o le aso valo le masino yuni, lua fe lua se furu ma le tolu. Ya, ma lo lava le soi fo manu. Ya, ma lo fo ngā luenga amata le nei tai ao. Mai se la tau yo mai ngā luenga na fo wai lunga awa lam fa fo mai. Ya tato ma futara i pokala me ata le tai ao. E tu mai lo ao tu atu ma ulima tato lulu lima fa talofa. Fa stai ya le wa to fangu tato le tu le nei tai ao fo. Ah. Ya wa fo tato ngā luenga fai pea. Ya le ngā luenga. Ya me se fo tapo inga tonu. Ainga talofa fo ma lo ale usu. Tai le lo fole tua mo fole taola. Yoi. Mo vole soi fole leo le tunu tatu tu filo i fo ye ile le tai ao. Mo la sua nafi le sa ya foi le sunga mari ya ma to fina ana to ko kala me atota. Ya mo ta. O mai le fo ma mai mala un po ole. Pa ve se tu tai ao ya. Tatu ko kala ma lo le po lo buia. Ya mai le tai ao. Oi. E se le ole aso a ole me alofa mai le. Le fo ya so fa popo lo tao. Ya ta ni tao va ile ta la tu fa fa pasi. Malu. Ya la ta lo fa ya la ta ole ma I po lua ya la to lo peo I Wellington. Sa ole le. Mele ya ole le fo tao. Ya se fo la ngono le ya so la ngono fo fia. Ya o mai ya. Ya, amani fo tao, mani fo le ya so, ya mani tao, ya sa ole le ya. Ya ta ole va ya lo fa nei tanga tai le fa fa pasi. Malu le wa mata tau malu ya tato. Ya ele foi tatu no le foi tatu tiri mai le tatu ngarwen a mater fitu ya tau si ola e wa tau no manu fa fa ngarwen tau le ya ole olanga ese le manai o le malu o le tai o le mui sa ya tatu mo moe ya tu pula fa le to tu se le mo te be tu e lunga le fengalwe ya an tu ale fia tu e lunga manai o fa no manai o le mala fa fanna o le tai o le mui ya pangale ya o le tau fa tau tu o fa gal na o le mato pitu no o ye le to le masani ona vini le afole lim e o mal taimine iwe o so ole tate te ya fo tate ala ne le ono ya a ai le ono e taime tate ala le ono taime ala e afole lim so ma tu a le tu ata tangi le vini le to ari e pe ya le to o sa mo ya sorry e la le ainga le la to mo I le o ma sani le tai ao ai male e tate ma fo ngale ya ya le mele na matoi ne ya la fo pe te I tamo te fa lo fi e ya mo ya mo ya fa matala to oi lo le le be o lo te me vivini ya fika ya tatu e te me ngalo I se me fo ya tatu tonu ya ole mo le ma fa ina mi si te me vivini aso uma so
Ia pau ana na sa utus pa ia. Te mina vinile mo. Ia sa o le esa. Esa o le so. Ma lo ale uspo ga le computer. Lo le aso ia. Le atu le pui le vo va ia lang le tau va ia tu fa fo ta te o te o timu ai lo atu i. Ya ai fa talo fa tu tatu tunu o ni tai au. Fa talo fa tu i sunga i fa fengainga. O una le atua o fai launga le tala lei ia mesi foi fa talo fa tu foi ia i to ina malolo malo e mesi foi ia fatua malolo malo le tai au la to voi sa nga lulu nga le atua ia e fa talo fa tu ni taimi fe la se vaenga o lo mafuta mai ai foi na yo tato matua le ngatai tono ainga tono mo tanga sengase o mo to tanga matua ia maso se vaenga le langi le mai mo mai ai lungo tato walata ia e fa talofa tu le tai au fou o le malo se le tinu i la to foi wanga ia tu fi au manga luenga le tai au ia e fa talofa tu malo le ona sai i nga luenga le nei vai aso ia e ia le manatu ia e na foi tau matai mi ia te o tou mai mato ni New Zealand ia e fa aftai o mo pe ta tau le malo si se tu lo ia wa foi langa ia tu fi au manga luenga fa malo foi ia i la to sa nga lulu le po na po malo le ona sai fi au manga luenga ia o taimi fo ine na ngona i fo o tole vai al fa mna tu masani la vai o tato proclame ia fa mo pe lo sa nga le mu ia o walo nga ia tu ai ia inga ia ona fai fo ile o se malo longa taimi fo ia fe ala me fo ina fa nau ta pena fo ia o ngore ne yaso ia manuia fo ia o ngore fa ngai mo to le lo tato o tinu ia e fa talo fatu ila to fo le malamlama tato ngana i so se atu moto le Pasifika ia e fa talofa atu le ato le tai au po kala me si fongo le mua mai Wellington la ule tio fa longo le tasi ona tesi ma le tasi fa mo ia fa pe foi tato wala te Facebook mo le YouTube le tai au tato mafuta le ia o le la avatu na i fa fia nei ia ona fa aso to le tato po kala me o le tai au good morning talofa lava Mama,
lo soifua. Se me fa fonga le vai foi le tala o le tau le yaso e fa ia fuanga. Ma me lo official vai tau, tu ai langi le ia tau le so ta ia ma le so tona. So le tato o fa ngol vai so. O le so sale pi fa malu. A so fua so lu ma le so lu le vai so langi le fo le tau. O le stofio le vai so le pi fa malu ia le tau, le malu lu le fitu. Ma fa na so mal fa. Tau tua nā ma oe aua le a vele vai vela i le tio ata o lau ta avale i a ki e le vai lea malulu. Ia o te walu atu a toa i le aisa. Ia o le tala o le tai Wellington o le te o le lua ni le waveao na pe e le tai sua le tai Wellington te o le lima a te o le valu ne le tai ao. Te o le valu ne le tai ao e sua i le tai. Toi pe le tai lua sfuru te a ele lua i le awa uli. Ia on toi sua le tai na nei toi lua sfuru tonu minute le iwa il po na nei. O polirua na sua le tai le te o sfururua na po pe le tai te o le ono le tai ao o le toi sua le tai le tasi le awa uli ia o le toi pe le fitu le fiafi toi sua le na nei le te o sfururua ia o le vainga na tulang o le tau le yaso e ala fo sa tupe sa mo le o valu sfuru a toi fa sa watu o le tupe sa mo le ua ta la lima fitu sene i le so tasi tala New Zealand maula tupe Samoa tala lima fitu sene o le tupe Australia valu iwa sene tasi tala New Zealand maula tupe Amerika e lima iwa sene ia o le tupe fiti tala tolu sene tasi tala New Zealand maula tupe fiti tala tolu sene ia mo le tupe Tonga paanga Tonga tala tolu lua paanga Tonga i le so pe tasi tala New Zealand tupe Samoa tasi tala New Zealand mo lo tupe Samoa tala lima fitu sene ile aso nei tala lima fitu sene ia fa lava ia la tatu se atu lava no family yanga wa soifua O whaamirianga wa soifua maa sa whanau, tātou i meri maasani lawa na, aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Moi rātou umana soifua mai lele aso, po se aso whanau, fo o seisi o whanau, e whaamani atu le tātou po kalamile atal taiao, mani si whonga lau mua i o tau wa soifua, whaopopo ina pia i anistau sanga stele mo utou, ia me se foi, fo i pia le malosi, ia ua fo i whianga iai, ia i whiau mga luenga, ia mani tau tuaino e kare sia manuu, ia ma le malo fo i pia o tangata maurunga le malo, o lona soifua le nei, mani a tero tau wa soifua, le tātou tusi whaitau, ia pe e fia whaitau iai, ia ele mana atu leo te vai atu leo wasu e umatau tusi le Roma lona mata upo e valu, lona whai upo e ono, Roma e valu, lona whai upo e ono. A wā o le loto i la le tino, o le oti lea, a o le loto i la le anganga, o le ola lea ma le manuia. A wā o le loto i la le tino, o le oti lea, a o le loto i la le anganga, o le ola lea ma le manuia. Manuia tele o tau wa soifua o le pesere nei ma o tau.
losi ai no tino Ola salamo Siva siva fatamilo Faala ola pati maliko Tuia iunga Pesei uma Siva fatapati Siva faala tinati Siva mai ai faapea Siva mai faapea Siva siva fatamilo Faala ola pati maliko Tuia iunga Pesei uma Siva fatapati Siva faala tinati Siva mai ai faapea Siva mai faapea Tala tu le tino fa malo so ifo si mai el fa fonga va vai foi le ile tala o tala fa so le pito lo langi ile te usanga mo vai le so valu uni o le asole nei le te usanga e ono tolu lua na maliu ai le profeta Isalama o Muhammad na maliu tono lule o Medina e te tonu o le atu arapi e le ufa mawina se aso na toi tu mai e le tu ngamau na o le aso na oti ai i le tausanga e ono tolu lua. O le asole nei tausanga e tasi fitu walu tolu. O le monga mu o laki i te tonu le nule o Iceland. Na pai le asole nei mai valu masina na aluane ai le lava ma le fuefu ma tūlanga umawhapena. E silia ma le iwa afe tangata na malili wai le so. Ai tusa e fitu tausanga o onge ia le vaenga tonu lea o Iceland na pā ele monga mu le asole nei tausanga tasi fitu walu tonu. O le sol tausanga tasi iwa tasi lua. O le halifa yati whanga Amerika o Carl Lamel. O ia na tuwhatasia le whale poeata e tau le Universal Pictures. Sinia mal fase lau ata ti whanga na poea fo il nei whale ata ti whanga. O le sol tausanga e tasi iwa lua iwa. O le tamaitai mua lea ua tofia i ka peneta penetania o Margaret Bondfield.
na vea ma minista o ngā ruenga. I le kapineta Peritania le vai tau tasi iwa nuaiva o ia le unua i tamaitai o tofia le nei fui tofinga maulunga. I le malo lava ia le nao Peritania. O le solta usanga e tasi valu ono na whailoa ia i mo le taimi mua le pāle mene a kānata e tutonu o le nuu leo o taua. O le solta usanga e tasi iwa ono na tu whata si ai pe na malili ai whaala potpotonga nei e lua o le National Football League ma le American Football League ina ia tu whata sia i le tausanga tasi iwa fitu sfunu. Ia e whatu a malili ia i le aso nei le tausanga tasi iwa ono lo ingo le wha tausanga mulmuli ane whatu a tu whata sia. O le aso nei le tausanga e tasi iwa ono sfunu walu na lokai nai le tangata e suafa ya Earl Ray po James Earl Ray i lona tangata waleina o Dr. Martin Luther King Jr. Na lokai le aso nei ia le liina na tangata waleina ia Martin Luther King Jr. o Amerika. O le solta usanga tasi iwa walu sfulfa na whaalea o ngā ina i e le stete o New South Wales i Australia na natula fono sai ai e whaasalaina le tangata e masalomia ma maua o iai tūlanga fo ie o le manaonga po urunga li i tusa. Na tatala lato tūla fono na i le sol te usanga te siwa valfa i le ono te usanga o te te epe iai tangata. Ia le wo Australia i le vaianga fo ile le o le whaatanga o le whaipoipo le tu ainga tusa. O le sol te usanga te siwa valus fun ma le fitu i le whainga malo David Longi i le leipa na vea ni usila o se atunu e sai ia ni mea wha niukilia ia po o ni vaenga niukilia. New Zealand Nuclear Free Zone. La tautu la fono na pasi e le aso nei te usanga te si iwa valu fitu le ala valo ia teminei New Zealand. O le aso nei na amata mai le te usanga e te si iwa lua o ta ua i le aso nei o le World Oceans Day po le aso nei o ngā sami, ma le vasa, loa po le vasa, ia o loo whaata waina i le aso tonu ale nei, nā mata mai le tausanga e tasi iwa lua. Tato vai ngata i fale, te le sao ia ma le ngata i fale fo ia ma le sami, i le ao ngā ma le tā ua le soifuanga so istangata soifua. Ia le fu tato mai tauina nei taimi, te le fo i le afianga ngata i fale, ia o no tangata soifua le teleo. La pisi ota ma enga whapena o la fo ina i le sami. Wha mamalu whata ua le aso nei e aso o ngata i fale ma o ngā sami te tele. So i maua le whapoponga o tātou tala le taimasani whaftai lava. Samoa lo atunu no fa na wai tinga ona manu vanua ole ala o pea o tau fo I ma pea o langa e no fo atu inu ese su e pea le fama lama pea ngalo e fa perfea con tu te o fa tu nei Samoa lo tato finite I wavea la tanga nuta te mama fiai yangi a per le tanga mai fa
le nganga fia o te toi whatalofa antuai le whafonga lo tātou tunu nei foia so fou. Alo mai o le tautua whaua o le siufonga le lomo mai Samoa, tawalai telefou. Ua tau au atu se fesoswani ma le malo saina, mo nisi o masini e fesoswani le soifua malo loina, e le ngata o vaila au manisi o au nanga. Ai o le tele o ia mea whainga luenga e fesoswani atu le teimi o tong fitinga po tautonga, mo ngase ale mamalo le atu no. E whaatasi ai ma le fesoswani o me whainga luenga ma le malo saina, na malanga whaatasi mai ai ma se kulupu o fōmai e to avalo, e o fōmai le lātou tautua mo le tausanga atoa mo le tātou soifua malo loina. Wha lia le li fōmai a Dr. Lee sa e taita ina mai le kulupu le nei e to avalo. O le fesoswani le nei ua fōmai mo Samoa, e whaamana tuai le atoanga o le onu sa fulu tausanga, o le tatala mai ei leo le fesoswani le malo saina e isi atu nuu whaipaanga whaatasi, e au fiele Pasifika ma Samoa. Ua tui nātu le auto pusa fesoswani o masini ma le malo saina, e le maota tele o le o tewi na ai mea whainga ruenga le matanga ruenga le soifua malo loina, e whasoa mai ei teime mo mi ai. E le titi fesoswani le malo saina le tātou soifua malo loina, e wha mautui na i pēr le malo saina lona sootanga ma le whainga paanga le lei, ma le malo Samoa. Ua whaadia tunga lunga ma whaanoa noanga o le tina ya Maria. O ila ua ye ana ina wa alele le TALOFA Airways, e se tali na tu ina mai le fionga le ministao nga luenga te tele, e whaatatau i se fina ngalo na whaalia ilo na toolua, i le aso na toi te tala ilma lai wa alele whanga lii. Sau no Maria, ua tele tau sangau tau tua i le atu nuu, whaapea ka le sia o tangata nuu sitiseni o Samoa, ai o sau noanga le fionga le minista e pe e fōlinga e atangi ai le manatu maa, e le whaapea mai o le fionga le minista ia olo a whaafiti wa ai, e te tau ia ila ua na sa ili se waalele e whetaui ma whangalii, ono o la waalele o lo ieli te minei, e whetaui le il malai waalele whaavao malo i whaleolo, ai na o waalele le Samoa Airways e whetaui i whangalii. Sau nol tina ya Maria, o lo iei fo ia la ua paso, Pol Pacific Aviation Safety Officer, o lo whaai loa mai ei le saonga le mua te tau o na maua le waalele, ma ua tolu tausanga o lele le TALOFA Airways i whangalii, e le iai lava se whaalave na tūlai mai, o lo le leitulanga uma le waalele, ta ua le tina ya Maria, a tonu o le fia le fionga le ministai langona o lona toolua na whaalia le ason te talai le malai waalele i whangalii, i le o saonga le mule o le malai waalele, e pei o nia mo le mawina i le aso i le malai waalele i whangalii, sa te tau una whaataina le runway i le tūlango le tāla mole, pei tai o le tāo lo iai le teminei, e fiti solo le ili, e onoa a fia i afi ma pea o le waalele, ma tūlai ma yeise whaalave, a toai ma le mwaupu e o nisi vaenga o le tā e mawhai, o na mau e pa o le waalele ma o na tifai le waalele tua, e se langona na whaalia e Maria, sa te tau foi o na au mai se kompani e qualify mo le fausi e ino le malaya waalele, ai aua le vaai le taungo fio kon karate fai awala, ai au o na wha mua le saong le mua le sui fua le atu no. O le whailo ai o le finangalo le pailato le TALOFA Airways e a Mr. Hunt i le tūlanga saong le mu o le waalele i le ason te talai whangalii. Watu ina mai e se finangalo le fionga le minista ia olo a fōfiti va ai, o whangalii e whetau le lei waalele la iti al Samoa Airways po le Twin Otter, a o le waalele la iti al TALOFA Airways e tala whiangai il malai waalele whaleolo. A e te tau le company al TALOFA Airways o na toyo e su e se lato waalele e tala whiangai ma le puu o le runway o loo iai whangalii. O le aso valua iuni wa whaatu langa mai le whaamasinonga, o le amata sue ina ile mata au pua sui fai pule to tolo, le na whaamawai ese mai le pātia le HRPP, ai mo umia lo la tuto tasi. O le to wha vena a le vena mai le tu malo fale ata wha, o tu u ana si leota mai le tu malo si umo. Wha pe mai le to wha mau si o si pue mai le tu malo wa fonti. Le wa sauni mo le amatei no le mata upu i le so.
I le toe wala awina o le nei mata au pui lumo le fionga le whamasino ia le iantawa le Sir Derek Clark. Na whaeloa ai le iantawa le tatau leo na tu I nātui lumo le whamasinonga. Vaenga uma po mafua anga o le tau mawhai mai e o sui whaipule I le mafua anga o le sava vali ese mai e le pāti. Pe a whaanga solo le mata au pule nei, e maua le awa noa le vaenga whaupu whai le HRPP, e whaau I la vea I se maua I lantou nei, o le a whola sia I luma o le whamasinonga. O sui whaipule nei to tolu na tu I nātue le fionga le whongwhitalai o le mota parlemene, le fionga papali ili o ta euma se pau, e le whamasinonga mo sana whaamalamlamanga wha le tūla whono, e whaamautu wai sana whaai unga mo Yesui e to tolu. Peitai o le fina o mai a Yesui whaipule, wa saisaitia la lanto wai a antatau, talu tūla whono na whaavaina le whainga malo tanuai, e tau fia e se sui whaipule, ia aua ne to e suia se pāteanga iai, pe a mai a whainga whiliwhilinga I tu malo I le pālota. O lea whainga na tā ua I lanto nei, e atangi ai se whainga e tau fia I pēr le paua e sanga whaamautuina I pēr, le vaeng whaupu whai le HRPP e taita ia le whainga malo. E le italia ina fo ia le vaeng whaupu whai le HRPP lea fina ngalo, e pei o na whae loe le lo iolo tu lai mo I lantou, lea fionga fui mono sefo ainu u. O le ala leo le fina o le vaeng whaupu whai le HRPP na ia whaia sa nei tu le whaamsinonga le nei, e taruai tua inga a sui whaipule. O le tamaita I lo ia I a miro lui, o lo tu lai mo sui whaipule ia I to tolu, mai o le awa uli le tu lai se fulma le lua le so, e a mata sui nai le nei mata upo. Wa whailo mai le atu no se tasi o vai ngol polo ketil tasi miliona tala, a le tu malo le fionga le atu no Wayne so I yalo, e limas fulwafe tala le whaatu penga, o le whaamnu yanga wa tau lima ina nei e leo televo le whaka satu la ele, mai le polo ketil le miliona tala. E tolu se lau le au whae o na foa, lima se fulu lau, ma le lua se fulu fali ie wa tu inatu nei le au televo. Sau no le whionga le atinu o Wayne so I alo, o le nei foa aisa a tatau o na mawel tau sanga taruai, peitai o le ol tūlanga wha le tonu o whemalanga I ngā vaai lungo le vasa, na wha tuai e o na maua mataunu mai, ai o lea ua wha taunu wina. Na wha manino e le whionga le minister, e limas furuafe tāla le tau ato le nei polo keti. O le susunga le whaafenga inga tau si ainga ia sau leone tanoi, sa whai masui o le kale sia te tala ina le fōai. Sau noa sau leone, o le a whaonga ina le nei fōai mo sa ili ngā tupe, e mo le hati nae o le kale sia, ma o le a ofo ina tu fo I mo whaalwe lave o wha te singa o whai puiponga, ma so o se whaanga yo inga I se tau māua lalo. Na whaafteia fo e sau leone le malo e tusa ma le wha maa avenga, wa visoa soani e toi nisi o mana onga le au televo o le kale sia. Na whai wina le wha moe le alo le kale sia, e whaia wha alo longa masani le fionga le minister, ma nisi o le kabineta ma malo wha alo ngia, sa au wai I le sau ninga. O tala ia mai sa Manuel ni yaso, wha soi foia. Talofa lava o talafou mai le siufofonga o le laumua mo le nei tae ao le aso valo iuni lua whelua tolu. Ua whaatuputupula ia whaafita au li e tula I mai supermarketi I le au ngā o ima le sawa aina o le au whaingaluenga, pe ona tā ua le pulesilia le foodstuffs, peitai e na te talitonu e le ole tangata o le soifuanga ua mafua I le to atele o tangata e whaia ia ngai oinga, ma ua talosanga ai mo se suinga. I whaamaumaunga nao mai supermarketi o le New World, Pack and Save, ma whale o loa le 4 Squares, sa whaalawi loa mai ana nafi, e tolu walu tesi ma le 2% soli ngā tu la fono na whaia I le vao Februari ma Apirila I le tausanga nei. E tusalea ma le tolu se fulufitu soli ngā tu la fono I le aso e tasi,
na whaalia le pule sili a le foodstuffs. O se tasio ngā oinga na ngā oi ai se alii ni a e silia ma le tolu se furu ma le tasi, ma a ano manufasi i le tele o vaiaso, e tusalea ma le tolu afe lua se lau tā la lona tau au whai. E le ole le ngā whatia e tangata o le tau le soifuanga, le mafua anga o lo o whai ai neiso li ngā tu la fono, peitai o nisi na whaamawina o ala tau wofo i lunga upenga ta whailangi e whaatauwina i o loa mō nisi se tasio mafua anga. O nisi o peti petinga i lunga le initaneti e whai ai whaata alonga po o ai e mawhai o na alu e ngaoi i supermarketi ma e tele lava i tupulanga talavou. E le ima whaina maua se tali mai ale pulenu ua koa, Ben Bell, ina ua fesilingi e tusitala, i le mata upu lea ua mōli ai le tamaitai lea na avea mana fesoso ani langolango, Shana Crosby, ona o lona whaia lea o ni ngai o inga pepelo, ini pepa o whaamatalanga matalavai, sa whaasolitu la fono o na sainia, na tūlai Crosby i luma le whaamasinonga whaaitu malo o koa, i le masino mati, e tali o na molianga, o lona whaia lea o ni pepa talavai mō fuala au o le tramadol, ma le codeine, a o whaingaluenga ai mo le soifua maloloina i whafo atole a ai o koa i le masino au kuso masete ma le tausanga taluai. Na avea Crosby ma tangata langolango e fesoso ani ya Ben Bell i le mai ai o le whainga pālota i le tausanga taluai ma e tua oi ma le pule nuu. E le ima whaina tali mai le pule nuu o koa ina ua fesilingia e le liti o New Zealand. Ua suia e le fence nisi o porkalame o ngaluenga ale ofisa o tinei mu, ona ele i ausia ele au tinei mu, nisi o tuutuunga ma faa moenga mo le whaatinonga o ngaluenga. O loo tua ia ele au tinei mu, whaalave lave tutupu i lunga o ala tele, matiu ta avale, lea e mafuai o na tuai ona o atu, a wale tali atu i mu. Ua toi whaupopo i le fence le taimi e tali atu ai le ofisa o tinei mu, pe ona tā ua ele leiti o New Zealand, e whase fulupa sene ua mawalunga i tupe whaalu a le ofisa. Nailo le pepa le kapeneta na tuuina mai i le luafe se fulufitu, ma o le alata i le fitu se lau miliona tā la i se taimi lata mai, pe a whaatusa i le whase lau miliona tā la sai ai i le luafe se fulufitu. Na tā ua se tasi o leo whaingaluenga o leo tinei mu, ua tele vave masi itia le numera o wala au, peitai o lo o tuai le tali atu a le au whaingaluenga. O le aso atae au e whaamutai a wanoa na tuuina mai mo tangata lautele e whaali ai finangalo whaatatau i le toa iloina o mata upui Dawn Raids, po oso whainga ia na whaia i pō mawaweao i tangata no nofo whasolitu la fono pe ova aso e no nofo ai i New Zealand. E lua se fulu oso whainga na whaia i tutonu o le se fulu masina taluai e au fia ai leo e to alua pe ona tā ua i whaamaumaunga fōa le malo. Na whaalia i whaamaumaunga o nei oso whainga na whaia ai le i taina le fitu i tae au po o le te au le iwa i le pō. E ui ina ua mai a le whaato i senga aloa ia a le malo New Zealand i le tausanga taluai. O lo ofa moe e tu whaatasia le reporti matu ina atu i le MB po o le matanga luenga o pisinisi whaafotunga o mae fōu mga luenga i le afiafio le aso wharaile. E to o lima se fulutangata ua whaa o atu manatu ma whaamatalanga whaatatau i le mata upu. Ma o le aso tolu se fulo Iuni o le amawai le tau au whainga atoa o lea reporti. Ua pasia i le malo le pili na folasia i luma le palemene ana nafi, e toi whaalawa i tele ai le taimi e tu uina i tangata whaingaluenga e a afia i sauanga matanga i to tonu o whale whaingaluenga, mai le tolu maasina na iai i le tasi le tausanga, ua tu ina atu i le tangata e tō manatu ma mawhauwhau wai i ana whaai unga ai le i whailaina sana whaasea. O le pili ua pasia o le a whaamauti no aina i le te leo le taimi e tu ina atu i le tangata whaingaluenga. Ai le i whiriwhiri e whaailoa whaamatalanga i se mata upu nā whainai i sawanga matanga to tonu o le whalewhaingaluenga. Na langolango e pāti o le National, Act, Greens, ma le Labour lea whaai unga. O nai manatu, e te taona langona e le tangata whaingaluenga lo na saonga le mu i to tonu o le whalewhaingaluenga i aso uma.
Inisio suesuenga na whaia e le University o Waikato na mawai wha maunga le wha mek i le luafe luatasi sa wha alawi loai se wha ai unga na whaia e wha mawina ai ni tuutu unga fau e wha ai loai le tangata nu Maori ma Pasifika mo talawai ma fuala au e wha a whaingo fie ai o na maua e tangata Maori ma Pasifika au nanga wha ale soifua malolo ina. Ua talosanga ina e le te whatuora ma le whaia o ngā sinio le University o Waikato le wha mek. Ina ia amata loa na whaupopo tuutuunga e whaupopo ai le tusia o le tangata nuu mo pepa o talawai ma fuala au. Na whailoe Dr. Paul o se fesosoani tele lea mo tangata Maori ma Pasifika. Ona o le toa tele ele o maua tonga fitinga e whaaititia i le suka o lo o lato mo o mia e ui i le tele o fesota inga male soifua malolo ina. Na fesilingia e tusitala le wha mek i lea mata upu, peitai na lato wha manino o le ale e whaia se whai unga i le taimi nei. Ai o le awa ai i tūlanga fōu e tūlai mai i le whaonga ai no tuutuunga o tangata nuu po o le ethnicity criteria. Le olo o whaonga ai na mo talawai mafuala au a tangata e maua i le ngase o le suka. E silia man se lau fase fuluafe tangata ua a fia i whainga tau whaavalea a wala atu i fe autus tu sia e lafo i telefoni ma ole toa tele ua ngau maa whaina i te unga tupe. Na ta ua ile sui whaatonu sili o le matanga luenga o le loto i fale, John Michael, o ia whainga tau whaavalea o se popo le ngā tele. E whaasala lau o se text, po o se fe autus i tusia i telefoni, ma ta au atu i tangata e whaapea o se fe autus tusia mai le la lao fe la ua inga New Zealand, po o le New Zealand Post, o fisa o la fonga, ma isi fa le tupe i totono New Zealand. O lo o lafo atu ai ma se upenga o feso o ta inga pepelo i totonu o lea lava fe autus tusia. O lo o whaatonu ina i tangata ina ia tuuina i ai o lato whaamaumaunga patino e au fia ai ma upu whaalilo lilo. E tatalaia lato te unga tupe i lunga o le initaneti, po o credit cards, laisene aveta avale, ma isi whaamaumaunga patino o tangata. O lo o awhi ai mani whainga tau whaasese i ta alonga whai tupe, mani whaailonga. O lo o masalomia o ni tangata i New Zealand po o Australia. O lo o whaia nenga i oinga, pei ona saunoa i aile sui whaatonu sili o le matanga luenga o le loto i fale. Talafo ia mai le siufofonga o le laumua, mo le nei vaenga o le tae ao. Talofa tai fa funga mai le tino fa pongo mo tatu telefo le nei tai out apa nei na tama tai ana fa solo ya ma melo tupu tatu tino pe on tu ina mai le sunga ta se salam sam tu la iva na tai one on tu fa funga le yai le was full 1 minute te nei le tu la valu mania onga nei fa nau ta pena le tai out ya ai mana ya fo le tala muli le na sa mana fo fa manatu o ya ele o tu wala fo le tatu ta longo i va fa pel tau fa valea ua tele tu ai nga awala e ui mai ai au ngā oi se i tu loa ngan sa wale fete lenga al tatu ali e le fa pela wa fa tu tala no ta wale le tatupe yeah mai wala tolo ai o lo langi o mafu anga yeah mai langa ye ngoi yeah o le ele mo me o mai fa la ngai la to tele la to tu pe le mto maftia il maftianga le o no fa tau le tala le va ya sole le yeah o le urunga i sepania e no fo i runga i whangarei whanga luenga mula si urunga i le whale mai e ila la whale motu ia ua whase ina na tama loa i le whatau anau na lunga o penga o fsota inga su e whainanga research po lana su e inga i awala fo inga e mau in whamani haka tau tupe pe a university pe te usan tupe ia so ta i mai le tangata ia whamatala mai ia ingo tupe teu le lato fo i pisinisi o le city bank ele ingo o le whale tupe ia whatau lor whale o le ainga o le pāleni le na maua ina umana tongi mana mo kesi tonu se lau tonu fitu wafi ia ua whaito o tasi le tamalolo tonu ia male fine o whatu tuaina o isi au pene fai o le tono le tupe na o le pole ave te ufa university na le tupe na te lele la to tupe tului le tausanga
Ia. Pe se fumo tu pasende tu petului. O isi ia inga o te ngā tupe company lea. Ia. So se taimi e te mana o tala o mai tūna o tupe mwhai ia. Tele yo ia o ai inga le lei. Ia. E wa se la sta malo lea. Ia o whai ia o i wana i oi. Ia o mena tu. Whai non company e whaau ia tu le tupe le account lea. Company lea le Ia. Ia ai vai lua tupe. Ule mai a tol se loma tupe wha afa ho le. Ia vini no ta malo i langa bank o le PNC. Ia. E whai ia o au lea o whamatala ia i mole. Ia, menore ia le PNC. Ia wa leila. Ia ave no tupe. Ia malu atu tupe te minena la tau sa ili po fe wa lutu. O malo le tau whamalea. Tolu se lau tolu fitu wafi. Ai, o le mela te o foi o le PNC. Te o fofole le mata ala o lato. Ia. Inu mala e titi atu. E ili tangata whaatau whale. Na ngaulanga se lau wafi tala. I le kampania le tasi. I le whainga fo i le tasi. Sa taulana la tau pikia ina. Ia. La patai tangata lea sipania le no fo ngai whangarei. Sau festato fono. Sau tatu tala noa. Ia. Au te whawawe. Ono le sa tupu mo. Sa tupu mo fo me whapea fo. Se lau wafi na ngau. Ia. Ia le voila wanga o tu pesi ainga le tu amafati asi ainga te. O te ofo ri na tangata whenga runga le pangile la tau li loa wana ewa. Tau anu mo e wha mau maunga tau I lo po se si whenga runga i Ia nala sa o le ia o wala lau tau whawalea le moi. Na. Tele o wala o mai. Ia tātou. Ioi. O le meo te whaami ia tātou mua. O le anu watu a whasa lau ngal si whonga lau. Sa o le lei. Mo le isi le tio Samoa. I le ngana Samoa. Ia. Tātou angana. Ia a whapea lai le whalongolongo le si vaenga. Ia ringa lai o maua la tau le whamilianga le. O le maua o le whaamitalanga. Moi. Aua le se si o tātou. Lua, el mele le se tupe le Sa le lei ia. E tā ua le lei sa tupe le tupe. Ia wai vivesi ala au tele tupe. Ia ai. So i fua malo loina tātou le o le intu. O le mea ua maua i le aso, ia whaafitai le atua. Al whalao i nunga laulau, ia whaafitai le atua. A tawa tuwe lau kato i lima suru sene, whaafitai le atua. Sare le Ia, a tātou pei, a pei mola tangata le au milionea o si bilionea Amerika, New Zealand lea, ua ia whawai le, lau masi ona whaletua le, ua la whawai ina le, ono te sima le 5 miliona tā la, e whale mai ona i tamaiti au kilani. Taimine? Starship. Ia. Bilionea Amerika tāta lea o Graham Hart, masi ona whaletua. Vai lan mana ia. Milionea New Zealand po milionea Amerika. New Zealand? O New Zealand. Graham Hart, o le bilionea, tangata. Vai la ia. Ia. Ia leo mana ia voisi la ua soani whale mai ona i tamaiti au kilani. O le wata tala fo whale mai i tamaiti Wellington, le fo i fo le stamano te le tupi. Ia. Na latu whawhi tatu talfou. Mo. Ma nei o le mea lui tupi a nata. Mana ia tele, Whale mai o a onga ma le tangata o fie maul sosa. Mana ia. Lei Au te tele. loa ana o le laasanga le lete i nei o le bilionea po le milionea. Tufa. Tufa solo. Me fai o fasara launga i runga. Oi, fia mana o mia soani. Ta o numero no whale. O ia rau tana. Ana spilionea. O fasara launga na fai. Oi, mana o mia soani. Ta o numero no whale. Ai fai appointment. Mana malta ua tumuru mo lo whale. Tangata o atu fia maul sosa. Ia na. Ia. Pian whapea o spilionea. Nasa. O ata vai ala isi alo lea por rua le man ma tau tulo le man ma ta longa loto fa ngol vai so o vai atu pia sore pia sa mo la ditire mano fu le visione tina ta o ia ro man malo o ia fa tu fa pia ti fa melon tina ia alo tu fa alo vai na yo ai nge tu fa i fa melon tina o ta o isi o fa o tina pacifica Al tina na va pesta mo titia fa peasi on tina ia alo tu fa na yo angos mana yo anti si vaenga ai si vaenga e tipo se ti so fale ala fa tel lista mo titia tara on tina fa tina fa me lo si on tina ta lo fa ulta o o va pe ne on tina pacifica tina ia o mo tu ela ia le Thailand pese o le por kala mela o ia ta alo le ripples au le Melbourne. La fsiri la desi ali na i le o pone fa mausi.
O le taimi mua mo langa siaki o langa tongi mai Yeah, repo. in repos. O le ale whaanga ina o lau tupi. Ave mai, taimi mo o lau tupi. Ave se mo mua tupi ave la kia utolo tina. Ave mai le tani ie ala wali ie. Ave mai, so le fia tama mawhana uri e tono malai. Pu e manu mani pu. Lai no, lai pu le tina tupi. Ave la wali pa, langi mana uri a stari e veni tavi. Ele alu wale tani e. Se ala vai o langa tamai Pasifika, Samoa. Le ai o la ia tu i matu e nei tamu. Fa tonu maltina ne fa tupe a. Sa o le ia. Ya malo. Ya. Ya, ma vai foi swa vi fianga, si fonga la mo nei. Yo na yata na mai mo mai e, yo le vai na i mo no uma. Le tal fa taina ye pia mo si fia na mai mo na fa fonga si fonga la mo, 2 minuti o te nel val. ai ai ile amatanga. Me au sino
O le whaasilanga tāua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua, whaftai. Ma lo whaftai, whao beta tau whasilanga le tai au. O lo iei ia le fuafuanga le leile u fuafua mo le aso sa nei, ai si whafonga mai la. Awhiwhio mai tala mai au, wha iloa mai sau finangalo. Ngā luenga o lo whaia nei a tia e ma wha amatango fiere ai o porirua. O finangalo e ma whai o nā awa o mai i nei tala noanga o le a vea ma whaatunga. A vea ma whautuanga a wale wha ua wina o ngā luenga o lo whaia nei. E mo moli a toile whaaftai tele lava mo le wha avanoina o lo teimi e wha hali e lo finangalo. Mua o tala whea ngai fuafuanga le whausia ina o maota, Our Homes. O ani o langona tu sai maala o whe malanga ina lau tele i to tonu. Ia nei nu o tātou iai po public transport. E ini au au nanga tā ua e te mana o wai i porirua support services. O ani suinga e te langona e te tau o na whai e whaale lei e whe malanga inga i to tonu o porirua transportation services. E whawhewhea o na tapena le lei porirua mo ni whaale lau whafua se i wha natura. Preparing for natural disasters. Ai amala e taalo mano fuanga mo taalonga ma tahafaonga. Recreational facilities. Ia no fuanga e whaiai o le te Akapuanga Hall, Community Hall le a Cook Islands, o le Sefulu Far Mentoa Lane, Cannons Creek, le wailo o matatou le hall lea, whaiai le aso sa nei sefutasi o iuni, lima i le fiafi fitu i le fiafi, teimile le utu ua umalotu. O le ata pena i le ofisa se tau maftanga. Ia mo le nei whatatana noanga, whafuina le nei ia e hana tusa, ma ewe nei vai la au a kui. Ia mo lisi wha mtalanga whafsotai ewe nei le o lua fitu, lima lua iwa, lua valu iwa tasi. O lua fitu, lima lua iwa, lua valu iwa tasi. Whaftai, ia tasi, io, le whaina tatana noa i fwoi whamu moila, le lato e whaina sa nei. Ia. Ta ua tele vaenga na o whanonglongo tui mata upu na e na whalasia mai le whasilanga na. E whetau le mo tātou tangata Pasifika. Tau i le sa o. Ia. A mai se vaenga fwoi lele ni au nanga fwoi lele pei o whamalanga inga ma vaenga umpapena. Manisi au nanga fwoi lele ina ia lele i pele anga i lumo le pitonu o porurua. Ia na whetau i le teime tu ale lotu. A le sto na ia. Whasasa o le ho le teime le fono. Fia fili lima. E whaile tona, whaile fono. Tu sei le au tu tona. Te ua o le situ. Te ua sauta maftanga le kungo. Ia, e sa wa. E otu i opan keke ma le koko. Ia, e sa. Ia, o te ilo to inga i putina e whaile teime le fono. Iyo. Te ua. Au le tā ua o le tatou iai me. Whaari e tatou le fono. Ona na fi. No lungo le train ua ufo i mali whale. Ala e pisi lisi i lea o le ua nanga lea o na foafi ma whangalau tele. E tu whatalo pepa i tangata i lungo le train. O le ale pepa. Whatumu. Ia e whatanuela o e tu ha malu e lua le train o le tau tusi. O ala pepa. O le soisu enga e fisiringi ai o e ni awala e whale lei e ua nanga i e ia va e o la lo. O pasi ma na foafi. Ia. Ia o fesili ia la na mai ia. O ani vaenga e whale lei ai. O le aesa uva ai i le vaenga lea o no foafi le te oso mai te tonu ma le nuu le te no foai pe le lei e te tangoala maka tasi anga se fudu wa se fudu mtua le lei te le laso isu anga tuango tu o se fudu wa leo te whenua i le train le lei ma whanawhana train ma train ma na ia whale i whatali i le train tātou ni usila mtua i ma na ia maisi fisili e tene ta i whapera umala sa i li ringa lea o poridua a se sila nei le tunu o le mele tupu i au kilani. Ia. O tele no pena ta pena au kilani e lo longa loa whaina lato. Lea la u tupu teimi nei. Pe o lea lau amata na langa langa ai mana tupu le ngālu ese ni usila. Ia.
le taimi o le tapena. O le tapena la, e le tapena na o latou. A le ua fisini ia mai tātou. Le ua mai tua fisini mai tasi, la so manatu le mele, tu fue, la so ilo le mele. Ua a whaia latou le tonu. Ia, e sa i muni la tonu, ia la, ua whaia latou, ai le. O la manola le te sua iai. O le la fua, ma ne fua. O na iei nei a inga iu te ilo le mafatia e timuloa. Lo longa lo pelo lo vai luma o latou fale. Te le ilo po le meo le whatuai ato siri kanto e whenga lo. Ai whaia nei a inga ia. Te di ai fo le mau lalo ia latou fale. E tafe uma mea le vai i a inga ia. Sa o le nei. Tase o tau fo lai si a inga tau nao e wha leo i. O sa moana i teine ia e wha maho popoa le wha moe moe. Ia o le ngangana la ele o sa fita uli le wha moe moe le sa. Ia, moi. Mana ia. Ia se va enga o watu lisi la siri kanso po lua e ma whafonga mai ia o ngai te oe. So se mea. So se mea lava, ia. Ia mesi lau maota ma lau lawa a whape o nau na o le sawa tua o volele o ni manu se tu lo fale no le leanga pa. Ia, tasina vaenga wha ailu iai. Ia o la au fo ie le e ngau ane ilungo lo fale ma afie lo fale ma tinga inai o e whai ia. Whai pen whaina. O ie pen whaina na tu ilalo. Ia la au. La au. O leisi jama nei e tele tu langa o la au. Leisi tu ia e au wala ia o tele a patu o whai. O no sawa o ta vale. Sawa ta vale. Ia le lau o whai fo temne. Wa o marim ta au pulena lau o tu lisi. Ia. Sua tu e whaali so fina ngalo mta au pulei. Leisi tato whasin silanga. Ia. O le whasin silanga le fono le maftanga whai fiau so whatasi Wellington po li lua male Hunter Valley. Ila va tele mal fa lo le vala o to el pa ia mal mamalo le maftanga whai fiau so whatasi Wellington po li lua male Hunter Valley o le afa ata nuina le tato fono tanga le port. Whai ele so lua le vai so fau la su tolu yuni. Ile se fulu le tai au ile kale sia e whakasa e puni lo hat. O lo tala fo ile ava no so sfafe ringa fia mafuta mai ai mal fa lo lava. Aftaisa ni la wa fono. Nisi o tato fasin silanga mo nei tai au mo le silfia ile. Tato tunu o le aso nei le fata u o nga sami. Saori. Ya, so nei o le sinu ule o kanata. O la tona la to fa ma ite ia le fata u ina o nga sami vai taimi le tasi vai valua. Si vai valua. Le la valalo o alu e la vale taimi nei. Mo ya. Fuala ya tato Pasifika. Ia le tama i mo tuale upe ai o ngā sami tele. O le vasa pito sili le na tele matua tele o le Pasifika. Pasifika. Fua foi la le o amel tama a inga le i sami. Na nau mai foi nu ula i fafo e fio mai le Pasifika. O na lai loa le o amel tama a inga le ngā tauia. A la ile lato mateo le minerale o sua u ilalo i sapi. O le na sau tala fau ana nafia a tasesa. Oi. Ia, talafo ta sesa nafi po tala tuan nafi. Le na faali ele por kala mea leo o le ngata i fale le malo o fo. Au se tali ale fel Pasifika. Lau te leo ina o nga sa mel Pasifika. Wele fie se furu va afa ngota sori tu la fono ye fa ngota o nga sa mel Pasifika. O no nga le leina e fai Australia. Ia wala a fa pela mai ni va as fa te no va a isi tu no la langi no mai fa ngota ma lau de ia. Pe fie se lau miliona Amerika la tupene mau. Au tupena tona mau e Samoa, tonga mfiti. Le pa wale o si va fita u le Samoa. Wa o nga Samuel Pasifika, tu sai, o le meta, o le EEZ. E o le EEZ, ia, tu sai, o le sone, po le Exclusive Economic Zone. A va pe o Samoa lea. Mai le mata whanga e luital. E lua se lau maila le tele le mamau o nga san fa ta amilo na sa mo yo se la mal tele al fa ti ta uli la o le tu sa mo le titi e sa feto ai matutuila ia e tele la le si tu le va tuila fa pena tuila sa foi feto im tato e lua se lau mai la fa ta amilo mai mata fa nga sa mo po a tele nga sa mi pu le sa mo o sa mi la ia le la fa ngo tai va ai wai le do tu tato tasi tato va ale e fedwa ia le sa le anga le ave faute le po to le na fanua ia le va na fedwa ia le te mo le te nga fa fo le na fanua ta amilo a to le na te lo va ale le fele le fo no le e fa to amo le la fa nga le Australia le tato fa lo mo telefon ia pe ole tu langa na le ia ile te bile ia ai fa taua o to o sami ia ai la pisi fo ia o la fo ia de sami
Tato mai tauina le tele o la pisi le o tauta di sami le tele. Le aso ne o lo whātahua o ngā sami. Ia. A whātu la, o tatou mai o ina I vaenga whapea. Le anga se I tu laua o le lafo la pisi sam. A aso la tatou Samoa. E pe o tia I tatou la pisi pe a taile to ta mala udu. Ai sa o foi o. E tasi lona. A mana tua foi la ulu e tele na whaonga e povi ma foi le whawhanga I povi. E no po le la ulu na le ai fo isi a le la ulu foi le tai tatou. Famele ma tua. Ale sa te sami. Ian ta fea loa lea I o atu no po o la ulu na lea atu ai isi a. Ma malo lo si ai ma so I fo malo lo ina I. Fatu I fo. Sa o le ia. O valu sanga o talo ma ta amu ma. Ia la fo ai ma sami. Pa o fai. Ia o mela na e pala. E pala. Ia la pe e sa o le na tai mi tai lo. Ia o le tau tai fo le sami. Na to. Ia fo fo la o isi la au o le pepe ia pe o le au le afa fo ni. Ia o kin. Ai sa o le ia langa le o fo mai te le tanga pepa le sa o le ma me. Pe o le tama na tanga pepa I ila na ma. O le si o le na fa sa ia o to ia la tu le fa lo to inga shampoo ma fa lu u fo se via tu e fe I lafi solo mai mei toto. Ia. Fa sala ia wa I tamana. A wa ta fe sa me ai le ia. A fa ai dai do a fa ai dai si o ma. Te lo te va ai fa ni fango uru fa pe nai. Fango fo e o le u pata ele. Le tai. Te va e ila solo mai toto no le fango. Ia. Pini plastic. Igual me nai le pala e alu le vai la fo. Ia. Ia o nei vai a viva so vo I disi vai o nga sami sa mo e si le fia vo I. Ia. Ma le foi no vili mai wa ia tala nai I lo e si ana si le fia vili me tata. Sa o nga sami me se la fai fai fa. Tama vo ele o tai mo na sau. Sa o le ia. O le a fo o tala I au mai me au kilani. O le fa ali ai le a fa ina tele o nei tangata au kilani I le vama company in siua. E ilisi a inga le sa talo sanga o le galuenga I whaalileia. Tau ato galuenga I was furu afi. Te lol tu pena mo tu le insurance company. E lu furu faafi. Sole. O lisi a inga na palai, o lisi tangata na palai de se lau afi tau ato galuenga ave umma mo melinsu. E no limas furu afi na mo. Tu se iyo. Ele o le ala foringa mai o le la fai fi nunga mo company nei e fai linsu. E se foi Ia, e mo. O tasi le vanga le no fisiri a su epoca la mel po le ha pe la le ta ua le inisi ua foi le fai le mai a sungon malo ta ua te ta ua mo le tempo le fa le tonu pe la vela ta vale Ma le la fisi tas o leo te ta fia le mata longa mala uo no la vela ta vale Mto ale mfai le nsiona me ma ua ma le ia ika le nsiona no ila ya ai fa fonga me foi la o insiona o tava tava la wole na lua tu mori me mata la kolosiano ta le stava le mori mumu ia la vea no male pe o malu male e le si na fai o fa step una ia le fai ele ile nga foi fa so to mo tatu mo mua da vili leo mai leo o la vea si le ai ia pu ele ya ata o me ya tapu ele le no telefoni ata no folo le o le mo fai le mai la le no mela la mta ta mo le no mela mta pu tu si la o no mela la nda e ave le sua film ta ia e su ya ilo la fam tala nga male ile pu ele le ata la ise ne le ile pu e mela ta vale Tau fituri me le mutanga te fai le tau moni mau. Ia. O fo me numela le, o fo me numela le. Takatsawa ia le. Ta tau la ia tupu me whapea. Ia e matua e talisa pai ia numela tangata ia o mai ola numela ne o lo wingola. Ia. O tangata na e matua ma losi ala tau mau. E le mawhai le nisiona me. Te lo lawe. Na le watu ai tonu, sau le tale nisua whai ala tau. Ei ma se mento e ftena. O foi le mau o famta. Mana ia. Tu fatu e foi. Ta ua vai ma pena, me se insiua ta ava le wai tele ai, na lave via ta ava le tatu atinu. Ta ua le fai o le insiua. Sa o le leia. Ia, ai malo, le ua to e 5 minuti ana tale o le iva.
ia ai fifa so mai pe o stanga te fia tai o nga sami tele o na e mala mai le ia para fu isa o mo ni mau ia o nga sami o to foi fia anga ia ma vai fa pena ale la tanta to pese ia tanta to pese e vai fo le time ia ai malo lava fa fu mai e man tu alta to fa lo le Samoa taste ia Eveloni ia wase malu ta yao pe fatau foi span ke wale ptil to ina man lo matua ai le yo la appointment ma ino ila fala si over sama tu si over si over si over le ai mo matine ai say la mai lewe say la me lewe ale ale on to lean to see ale a fight fini to alpha we ali yesu de mali oli malo vittoria na su ele mu pertania samaya salutan always send up to tatai mai su e na te paile ngalue ta wali ole te su e mumula Tau seu vale mai avani atolo ina o to es fulu minuto na tale o le tu laiva astal fia mo na tamiti a onga o le o tafal fina ngalo ia fa ya onga tu langa lua ia o le o la tu talia ia le ofalo na fa o le fa ile o fa le io ia fa tai o le o talia ia nei vaenga ia mania onga nei fa nau fa tai foi nei fa ya onga wa lo vai to le pole telefone ia pe o fia o ngai la to mai fa pito pe la fia o ngai sa mo fe na la to o le ngana ma le ngana sa mo ya o na la mo le si tu be fa popo ma na ia tele o fo le maoli mo to ri to mai le ele o ai fa o ngai te o a mai o ele ti lo vinga la fa fonga mai o fia o sa mo e te o ngana sa mo ma li si to wa fe tu fa popo pe ia ta si te uso pe ia va fi to lo malu ai si le tu la lunga maoli ia le tele yo il fa ponga le ui le is fa ia onga wo leva na o te se la wa fetto ia e o tawai e le pule a onga safari no no fina ngalo le tele yo le a fa ina la to il mele na fa ina te va fa ia onga fa ina la to onga mo tu o le la o ese fa ia onga su e mentanga te ta o relievers ia fa ia onga I feel for iso fa ia onga fa ang vela o lango mai sui tu langa I fa I tamati ia wale o le popo le fo ile o matua le tele le temi le ai fa ia o mpotu e mai tanga e se vai tamati ia artificial no tamati o to men fa ile o mai fa tau tu sia o ia e mo e pe tatu sa mo so ia alfa ia o mai ele son fueras foi na
E whai a tatou mea o. Ne wela tu langa leu tatou e. Alan beti ata. Malo. Ale si e tau e si mtau. Tata no ni o ngā sami. Tele no e ini sio na tino wha mai. Ia. E fie mata i proclame sau de Sky TV le ala ata fitus fu. Ole. O le ala ata lusu wha. E sau i mo meo wha ngotanga fu i o ngā sami sou o le vasa i nula i ka nata o Alaska o Amerika. Ia, no mata i le i sport kalame na o vaa ia. E o e wha ngota ia le meo le paa. Paa. Le ave ia neti fo ia. Leila e mo meo ia peni neti, ia peni ato te te le ta fa fo i neti e tongi na. Te ona ala se me mani na tu. O le si net o le vaa lea. Tu sala le wa le sau umai me i kema sau poka. Pea wa motu ea po o mamulu ea o i wala vea ea le ato. Te lo la oi. Ai o mtauria no ua mtua maruru. Ia. Puna i la losonga i miti. Sole. Ele ino atu la wa mtauria le fai ofu fo i e kava o mai le tino maruru. Wala tamana o le sou o le sami e fai O le vana. sou o le sami. Wa te i ar kapteni wa fiula o i e fai ngai au mai e nunga le atu. Lele e la losonga i miti. Te i venga. Mo e masonga i miti ngā le short. Te aise ofu le maruru. Mo e mai le sipitol va. Tu sau le nangi mo po vena lungu ina nalo tatala ofu fa timu mo ofu ia. Mo nga kamput. Sole wa te i le po e ata mar kapteni mo. Lele atu lo songa miti. Vale kapteni. Usa wa hita kapteni vo lele. Ele o sefe la. Ele sefe. Sole wala te mi sa wo lungu ma fa ngani ke vo lele mali. Te wa ve o. Mera na te o pe ata fa. Bela leta o pe fa ropa. Ma vai na i me fa sa. Eu vou ngia. Tu ma pa la ngi ta mo ri da va le no sa mo so bi. Ai le ne se fo au. Mas le se o fa ola le se o fo au de aí mas esse me. E fa sa. Sa. Olha shot ala o fu. Fa va po le ala maluru. El te mi lanta wa mai i dunga. Wa o fo le au va. Lo pena foi mo lo maranga na fa maluru. Awa, e sala o te company le. O le tale pe o ka nata po Alaska ye. Oh, ya wala tamana te mel malulu. O le matua so wa le. Ela titi le fale le ngan. Fia mita le umio ngan. No matua mta uti aso. Ya pe o le tala tu nai o nga sam. Ole aso malatu ai pala mai sto ai ngai. Sa moe te rua tu le la. Faiso matai. Faiso suaf. Pe avala o mai matua inga o te fia faiso matai. O te rua tu faiso matai. La umali la tu faiso. E mo la ofisiri ai. O le ale ngoa le la o matai ai. O le si tau te tau iai le suafa lea. Ya. Wa ofisiri na o te ofisiri ai. Ai ofisiri atu efa mai pe o te ofisiri fo iai. O se ngoa fo le ingoa o le ainga. Po se wai e matai fo i e matai palota. Le faisa fa i ona o palota ia sola. Ya. No ofisiri se ngoa fo le Já te sou é uma. Ya so e uma va pe o to inga ingoa va pe na fo le fa tele le numero. Tele vai la iai. O tele va le ai. Su ene si inga le au nga iai. Alo pe lo so ele fsili na ngalo ya. Ala umana na o me to ai nga ya. Ai fsili tasi ala tu fi va tu fa popo ila udisi ofsili. La ma ya mo fsili. Ola. O ye fa tu pe. Wala man na o la to ele mana we. Na tasi la na fsili fa popo e. O ye fa tu pe. Na. Ela e wala no fsili. E ele si ali na Luisa mo e fa long suaf. Sa no le ingi. Ya, o tala fa te o palai le ngo suaf. Tu lo fo suaf pala. Ya o fa langi langi la ya mai no fiong palai. Ya, stamba mo ye na fa na name. Ya, ole tuangan ole lo matu ona na tama le. O lo suaf ya palai. Ai lo tu nei pa ya. Ela tu nei?
Ia o mea o ma le ainga o stama tau lilo fa Samoa, tau lilo le nganu o iau wha alo me le ainga wale wo ingo ia palai. Ia o manatu lolo matua me si on tuangane le Samoa le va ia le ainga in fatafau. Ia, lua tau samulu mea le sau lolo toi. Ia, a whatu lo matua o tangi au e lo matua whatu isi on tuangane whaftai tele fo i. Ia manatu mai ia lua sua whaisi ana tap. Ia, ai whalonga la to ina o palai le. Love te lenga palai. Ia, whamet, o te ina to ina. O le te ina to ina. E le o le suafa le wha suafa le tap mai zang. O palai lai. Ale o palai le. Pe le o ilo ele, le suafa matai le. Ia wale mea fwile e tau ansi ilo e tātou. Ia tātou ilo e ngoa ia la tātou te matai ai. I matalaanga va matalaanga ma fa matalaanga awa afa pe ole alu pongi sa e alu ele ilo le ngole alu matai ia paula lo to inga alu awa lo fa ingo fa sua fa foro ia sumaya lau ia pe sopo maya ia mari maya lau fionga ia pola sunga ia fo ile ngo ia lau sunga ia folfolang wa tele ai ngoma tai o te whalongo i wha ingo ai tō tele. Tō le lua tau sanga te aluna whala au le ainga ni usile a pala. Ia sau sa au la inga le o pala ila. E la tātua pese le a. Ma vai ai fo e le tai au. Ia, ma lor se fua.
I le nganga fia o te toi whatalofa antuai le whafonga lo tātou tunu nei foia so fou, e lo mai o le tautua whaua o le siufonga le lo mua mai Samoa, ta walai telefou. Ua tau au atu se fesoaswani ma le malo saina, mo nisi o masini e fesoaswani le soifua malo loina, e le ngata o vaila au manisi o au nanga, ai o le tele o ia mea whainga luenga e fesoaswani atu le teimi o tong fitinga po tautonga, mo ngase ale mamalo le atu no. E whaatasi ai ma le fesoaswani o mea whainga luenga ma le malo saina, na malanga whaatasi mai ai ma se kulupu o fōmai e to avalo, e o fōmai le lātou tautua mo le tausanga atoa mo le tātou soifua malo loina. Whaalia le li fōmai a Dr. Lee sa e taita ina mai le kulupu le nei e to avalo. O le fesoaswani le nei ua fōmai mo Samoa, e whaamanatuai le atoanga o le onu sa fulu tausanga, o le tatala mai ai leo le fesoaswani le malo saina e isi atu nuu whaipaanga whaatasi, e au fiele Pasifika ma Samoa. Watu inatu le auto pusa fesoaswani o masini ma le malo saina, e le maota tele o le o tewi na ai mea whainga ruenga le matanga ruenga le soifua malo loina, e whaasoasoa mai ei teime mo mi ai. E le titi fesoaswani le malo saina le tātou soifua malo loina, e whaamautu ina i pēr le malo saina lona sootanga ma le whainga paanga le lei, ma le malo Samoa. Ua whaadia tunga lunga ma whaanoa noanga o le tina ya Maria. O ila ua ye ana ina waalele le TALOFA Airways, e se tali na tu ina mai le fionga le minister o ngaluenga te tele, e whaatatau i se fina ngalo na whaalia ilo na tuolua, i le aso na toe te tala il malai waalele whangalii. Sau no Maria, ua tele tausanga tau tua i le atu no, whaapea ka le sia o tangata anu sitiseni o Samoa, ai o sau noanga le fionga le minister e pe e fōlinga e atangi ai le manatu maa, e le whaapea mai o le fionga le minister ya olo a whaafiti wa ai, e te tau ia ila ua na sa ili se waalele e whitaui ma whangalii, ono o la waalele o lo i ele te minei, e whitaui le il malai waalele whaavao malo i whaleolo, ai na o waalele le Samoa Airways e whitaui i whangalii. Sau nol tina ya Maria, o lo i ei fwea la ua paso, Pol Pacific Aviation Safety Officer, o lo whaai loa mai ei le saonga le mua te tau o na maua le waalele, ma ua tolu tausanga o lele le TALOFA Airways i whangalii, e le i ai lava se whaalave na tūlai mai, o lo le leitulanga uma le waalele, ta ua le tina ya Maria, a tonu o le fia le fionga le minister la ngona o lona to olua na whaalia le ason te talai le malai waalele whangalii, i le o saonga le mule o le malai waalele, e pei o nia mō le mawina i le aso i le malai waalele i whangalii, sa te tau una whaataina le runway i le tūlango le tāla mole, pei tai o le tāo lo iai le teminei, e fiti solo le ili, e onoa a fia i afi ma pea o le waalele, ma tūlai ma yeise whaalave, a to ai ma le moaupu e o nisi vaenga o le tā e mawhai, o na mau e pa o le waalele ma o na tifai le waalele tua, e se langona na whaalia e Maria, sa te tau foi o na au mai se kompani e qualify mo le fausi e ino le malaya waalele, ai aua le vaai le taungo fio kon karate fai awala, ai au o na wha mua le saong le mua le soifua o le atu no. O le whailo ai o le finangalo le pailato le TALOFA Airways e a Mr. Hunt i le tūlanga saong le mu o le waalele i le ason te talai whangalii. Watu ina mai e se finangalo le fionga le minister ya ono a whawhiti wa ai, o whangalii e whetau le lei waalele la iti el Samoa Airways po le Twin Otter, a o le waalele la iti el TALOFA Airways e tala whengai il malai waalele whaleolo. A e te tau le company el TALOFA Airways, o na toyo e su e se alato waalele e tala whengai ma le puu o le runway o loo iai whangalii. O le aso valua iuni wa whaatu langa mai el whaamasinonga, o le amanta sue i nei le mata au pua sui fai pule to tolo, le na whaamawai ese mai le pātia le HRPP, ai mo umia lo la tuto tasi. O le tō wha vena a le vena mai le tu malo fale ata wha, o tu u ana si i leota mai le tu malo si umo. Wha pia mai le tō wha mau u si o si pue mai le tu malo wa fonti. Le wa sauni mo le amatei no le mata upu i le so.
E le toe wala awino le nei mata au pui lumo le fiongo le whamasino ia le ianta wa le Sandra Clark. Na wha ilo ai le ianta wa le tatau leo na tu i natu i lumo le whamasino nga. Vaenga uma po mafua anga le tau mawhai mai e o sui whai pule. I le mafua anga le sava vali ese mai e le pāti. Pe a whaanga solo le mata au pule nei. E maua le awa noa le vaenga whau po whai le HRPP. E whaau i la vea i se maua i lantou nei. O le a fola sia i luma o le whamasino nga. O sui whai pule nei to tolu na tu i natu e le fionga le whongfitalai o le mota parlemene. Le fionga papali ili o ta euma se pao. E le whamasino nga mo sana whaamalamlamanga wha le tūla fono. E wha mautu wai sana wha i unga mo Yesui e to tolu. Peitai o le fina o mai a Yesui whai pule. Wa sai tia la lanto wai a antatau. Talu tūla fono na whaavaina le whainga malo tanwai. E tau fia e se sui whai pule. Ia awa ne to e suia se pāteanga i iai, pe a mai a whainga whiliwhilinga i tu malo i le pālota. O lea whainga na tā ua i lantou nei, e atangi ai se whainga e tau fia i pēr le paua e sanga wha amautu i nei pēr, le vaeng wha upo whai le HRPP e taita ia le whainga malo. E le italia ina fo i le vaeng wha upo whai le HRPP lea fina ngalo, e pei o na whae loe le lo i o lo tu lai mo i lantou, le a fionga fui mono sefo ai nuu. O le ala leo le finau o le vaeng whau pufai le HRPP na ia whaia sa nei tū le whaamsi nonga le nei, e taruai tu a inga a sui whai pule. O le tamai tai lo ia i a miro lui, o lo tu lai mo sui whai pule ia i to tolu, mai o le awa uli le tu lai se fulma le lua le so, e a mata sui sui nai le nei mata upo. Wa whailo mai lea tu no se tasi o vai ngol polo ketil tasi miliona tala. A le tu malo le fionga lea tu no Wayne so i yalo. E limas fuwafe tala le wha tupenga. O le wha amnu yanga wa tau lima ina nei e leo televo le whaka satu la ele. Mai le polo ketil miliona tala. E tolu se lau le au whae o na foa. Lima se fulu lau ma le lua se fulu fali ie wa tu inatu nei le au televo. Sau no le fionga le atinu Wayne so i alo, o le neifoa aisa a tatau o na mawel tau sanga taruai. Peitai o na ol tūlanga wha le tonu o whemalanga i ngā wa ai lunga o le vasa, na wha atuai e o na maua mataunu mai, ai o lea ua wha taunu wina. Na wha manino e le fionga le minista, e limas furuafe tāla le tau ato le nei polo keti. O le susunga le wha whenga inga tau si ainga ia sau leone tanoi, sa fai masuyo le kale sia te tala ina le foai. Sau noa sau leone, o le a whaonga ina le nei foai mo sa ili ngā tupe e mo le hati nae o le kale sia, ma o le a ofo ina tu fo i mo wha alwe lave o wha te singa o whai pui ponga, ma so o se whaanga yo inga i se tau maua lalo. Na whafteia fo e sau leone le malo e tusa ma le wha maa avenga, o avisoa soani e toi nisi o mana onga le au televo o le kale sia. Na whai wina le wha moe le alo le kālesia, e whaia wha alo longa masani le fionga le minista, ma nisi o le kāpineta mamalo wha alo ngia, sa au wai i le sao ninga. O tala ia mai sa Samoa ni yaso, wha soi foia. Talofa lava o talafou mai le siufofonga o le laumua mo le nei tae ao le aso valo Iuni lua whelua tolu. Ua whaatuputupula ia whaafitau li e tula i mai supermarketi i le au ngā oi ma le sawa aina o le au whaingaluenga pe ona ta ua le pulesilia le foodstuffs. Peitai, e nā te tali tonu, e le ole tangata o le soifuanga ua mafua i le to atele o tangata e whaia ia ngai oinga, ma ua talosanga i mo se suinga. I whaamaumaunga nao mai supermarketi o le New World, Pack and Save, ma whale o loa le 4 Squares. Sa whaalawi loa mai ana nafi, e tolu walu tesi ma le lua pasene soli ngā tu la fono na whaia i le vao Februari ma aperila i le tausanga nei. E tusalea ma le tolu se fulufitu soli ngā tu la fono i le aso e tasi.
na whaalia le pule sili ale foodstuffs. O se tasio ngā oinga na ngā oi ai se alii ni a e silia ma le tolu se furu ma le tasi, ma a ano manufasi i le tele o vaiaso, e tusalea ma le tolu afe lua se lau tā la lona tau au whai. E le ole le ngā whatia e tangata o le tau le soifuanga, le mafua anga o lo o whai ai neiso li ngā tu la fono, peitai o nisi na whaamawina o ala tau wofo i lunga upenga ta whailangi e whaatawina i o loa mō nisi se tasio mafua anga. O nisi o petipetinga i lunga le ini taneti e whai ai whaata alonga po o aia mawhai o na alu e ngaoi i supermarketi ma e tele lava i tupulanga talavou. E le ima whaina maua se tali mai ale pulenu o koa, Ben Bell, ina ua fesilingi e tusitala, i le mata upu lea ua mōli ai le tamaitai lea na avea mana fesoso ani langolango, Shana Crosby, ona o lona whaia lea o ni ngai o inga pepelo, ini pepa o whaamatalanga matalavai, sa whaasoli tula fono o na sainia, na tula i Crosby i luma le whaamasinonga whaaitu malo o koa, i le masina o mati, e tali o na molianga, o lona whaia lea o ni pepa talavai mo fuala au o le tramadol, male codeine, a o whaingaluenga ai mo le soifua maloloina i whafo atole a ai o koa i le masina o au kuso ma se te ma le tausanga taluai. Na avea Crosby ma tangata langolango e fesoso ani ya Ben Bell i le mai ai o le whainga pālota i le tausanga taluai ma e tua oi ma le pule nuu. E le ima whaina tali mai le pule nuu o koa ina ua fesilingia e le litio New Zealand. Ua suia e le fence nisi o porkalame o ngaluenga ale ofisa o tinei mu, ona ele i ausia ele au tinei mu nisi o tuutuunga ma faa moenga mo le whaatinonga o ngaluenga. O loo tua ia ele au tinei mu whaalave tutupu i lunga o ala tele, mati uta avale, le ai mafuai o na tuai ona o atu, a wale tali atu i mu. Ua toi whaupopo le fence le taimi e tali atu ai le ofisa o tinei mu, pe ona tā ua ele le tio New Zealand, e whase fulupa sene ua mawalunga ai tupe whaalu a le ofisa. Nailo le pepa le kapeneta na tuuina mai i le luafe se fulufitu, ma o le alata i le fitu se lau miliona tā la i se taimi lata mai, pe a whaatusa i le whase lau miliona tā la sai ai i le luafe se fulufitu. Na tā ua se tasi o lau whaingaluenga o lau tinei mu, ua tele vave masi itia le numera o wala au, peitai o lo otu wai le tali atu a le au whaingaluenga. O le aso atae au e whaamutai a wanoa na tuuina mai mo tangata lautele e whaali ai finangalo whaatatau i le toa iloiloina o mata upui Dawn Raids, po oso whainga ia na whaia i pō mawaweao i tangata no nofo whasoli tula fono pe ova aso e no nofo ai i New Zealand. E lua se fulu oso whainga na whaia i tutonu o le se fulu masina taluai e au fia i leo e toa lua pe ona tā ua i whaamaumaunga fōa le malo. Na whaalia i whaamaumaunga o nei oso whainga na whaia ai le itaina le fitu i tae au po o le te au le iwa i le pō e ui ina ua mai a le whaato i senga aloa ia a le maloa New Zealand i le tausanga taluai. O lo ofa moe e tu whaatasia le reporti matuina atu i le MB po o le matanga luenga o pisinisi whaafotunga o mae fōu mga luenga i le afiafi o le aso wharaile. E toa lima se fulutangata ua whaa o atu manatu ma whaamatalanga whaatatau i le mata upu. Ma o le aso tolu se fulo Juni o le amawai le tau au whainga atoa o lea reporti. Ua pasia ele malo le pili na folasia i luma le palemene ana nafi, e toi whaalawa i tele ai le taimi e tu uina i tangata whaingaluenga, e a afia i sawanga matanga i to tonu o whale whaingaluenga, mai le tolu maasina na iai i le tasi le tausanga, ua tu ina atu i le tangata e tō manatu ma mawhauwhau wai i ana whaai unga ai le i whailaina sana whaasea. O le pili ua pasia, o le a whaamauti no ai nai le te leo le taimi e tu ina atu i le tangata whaingaluenga. Ai le i whiriwhiri e whaailoa whaamatalanga i se mata upu nā whai nai i sawanga matanga to tonu o le whalewhaingaluenga. Na langolango e pāti o le National, ACT, Greens, ma le Labour lea whaai unga. O nai manatu, e te taona langona e le tangata whaingaluenga lo na saonga le mu i to tonu o le whalewhaingaluenga i aso uma. Inisio suesuenga na whaia e le University o Waikato na mawai whaamaumaunga le wha mek i le luafe luatasi sa whaalawilo ai se whaai unga na whaia e whaamauina ai ni tuutuunga fōu e whaai lo ai le tangatanu o Maori ma Pasifika
Mō talawai mafuala au e whaafaingo fie ai o na maua e tangata Maori ma Pasifika au nanga whaale soifua maloloina. Ua talosanga ina e le te whatuora ma le whaia o ngā sini o le University of Waikato le wha Mac. Ina ia amata loa o na whaupopo tuutuunga e whaupopo ai le tusia o le tangata nuu mo pepa o talawai mafuala au. Na whailoa Dr. Paul o se fesosoani tele lea mo tangata Maori ma Pasifika. Ona o le toa tele e le o maua tonga fitinga e whaaititi ai le suka o lo o lato mo o mia e ui i le tele o fesota inga male soifua maloloina. Na fesilingia e tusitala le wha Mac i lea mata upu. Peitai, na lato wha manino o le ale e whaia se whaai unga i le taimi nei. Ai o le awa ai i tūlanga fōu e tūlai mai i le whaonga aina o tuutuunga o tangata nuu po o le ethnicity criteria. Le olo o whaonga aina mo talawai mafuala au a tangata e maua i le ngase o le suka. E silia man se lau fase fuluafe tangata ua a fia i whainga tau whaavalea a wala atu i whi autus tu sia e lafo i telefoni ma ole toa tele ua ngau maa whaina i te unga tupe. Na ta ua ele sui whaatonu sili o le matanga luenga o le loto i fale, John Michael, o ia whainga tau whaavalea o se popo le ngā tele. E whaasala lau o se text, po o se whi autus i tusia i telefoni, ma ta au atu i tangata e whaapea o se whi autus tusia mai le la lao whela ua inga New Zealand, po o le New Zealand Post, o fisa o la fonga, ma isi whale tupe i totono New Zealand. O lo o lafo atu ai ma se upenga o feso o ta inga pepelo i totonu o lea lava whi autus tusia. O lo o whatonu i nei tangata ina ia tuuina i ai o lato whaamaumaunga patino e au fia ai ma upu whaalilo lilo. E tatalaia lato te unga tupe i lungo le initaneti, po o credit cards, laisene aveta avale, ma isi whaamaumaunga patino o tangata. O lo o awhia ai mani whainga tau whaasese i ta alonga whai tupe, mani whaailonga. O lo o masalomia o ni tangata i New Zealand po o Australia. O lo o whaia nenga ioinga, pei o na saunoa i aile sui whaatonu sili o le matanga luenga o le loto i whale. Talafo ia mai le siufofonga o le laumua, mo le nei vaenga o le tae ao.
whawhiwhianga o pepese ni taimi o le tae ao, ia, o le o pepese, ia, te metai o tara o mare sulu, ia, le toi suinu le pepese na le tae ao. Ia, Pare nei pestu ai na le whanau. Mo, Le tae ao nei matani u wheanga I male ata. Vai nei. wa mana ia, Alei e tele spesiale. Ma lei fo le le teine na o le afafine o na wali I e pese le sa la ititi alo na leo te mola ititi le si pese le umma mata tau matua. Le volau tau matua me malo na leo. Ole tasi o le e foi. Ole le mai tau atu fo I le tulango le tau nei aso. O ka se mata ngo fio le tau. ia, Kena wingo lava no le matua tata le ia lava le ainga ave fa fo fa mangoi. mo, Se fe fo le tupe pe ave fa le fo I e fa mangoi. Ole ono ia ile maftianga o fe ngai me university ni usila tulanga tau tupe fa tupe ai ia la ko ngalo wenga. ia, Na ia ile malanga sa alu le lo tato pale mia Chris Hopkins. Na vai le wan le ta mai ti matanga te fa solo te e vo le ia, ta o to el pan mia le fa in o tako. mo, Le fo ia fa in na le University Victoria. Te le ia ma pe lu se la o fa ngal wenga na la ta vai. ia, O le tulanga le mai tawina. E ia o po tata o profesa ta mai po scientist ta mai university le e ono a fa ina ela to ngal wenga. E le to ma wo fo inisia va no mata upu e ave university pe a no vai ai stanga tail to mai facto. Tu so le alu no ngal fia mo ngal wenga fa inga la fia mo ni fo mai. ia, Fia mo ni tato au ka muta. Fia mo tato fa ya le tu ya fa ina ngal wenga stanga ta le su ngal wenga isi ngal wenga. ai mo ilele. Ia ona o tūlanga pe ona I fu le taimi ia ona wasu e tangata ia le tupetele. Tongi te tele fo I e anga iai. Ia awa utu te la ma ufai ngalwenga mangalwenga. Vai ni sio ngalwenga. Sa ole le ia. Ole o tata no foi inisio o vai ngai. Ole va vai atu I Amerika. Ole tangata le o Mike Pence le sa sui presidente ya Donald Trump. Ia. O ringa mai o ia na le utu mai lona ingo I luma tau va ma Donald Trump o ia fai masui o le Republican. Oh. E tau valet of presidente e tau sang fo. Tau sang fo pa ta Amerika. Ia tu sang fo wa. E nala, e le si finga pa lota le sone. Ia. Ia au te loa tafa pe na fo ia Obama malantama le ia nei o to ina matua le nei. Ia. Sa sui fo ia langa umaloa ia tau sanga valu Obama to alu tonu le ni. O Biden. Ia O Joe Biden. Joe Biden ia lu tau va fa masui o le Republic o le Democrats. Ia. Ia por vaso ente ne te vai fo I lungo pinga te fai langi mala ata wa mai fo te mile na pa uai. Ia sto ina le taimina o Joe Biden. Joe Biden. Ia o matua o ma valu se futa usanga le matua so fu. O ia nala o matua. O tau no mai tanga te fo le tau le vau e. Ia tau vale to finga presidente. Tau ia sa le ia wa le mo Donald Trump fitu sumo tu foi tau sanga no tau. Ia. Matu tu le we. Ia. A te lola te fia te le tamala le ala Mike Pence. Ia Mike Pence. O matua o presidente al tangata so le pe ia. Te msal foi to. Pence foi o sto se que si anno le tangata. Mo tal no me foi le e malu ala sa no le pe Donald Trump pe sa una na. sa ole le. Ole si va ga foi le mai tau me le tatu tu no ile. Por caramele o tala la udungo le vai sole fata le talo to le fiore li pule tatu. Ia. Saveli. Pe yo la fa ino atu al por caramele ila matanga por caramele ia galbe fai el tatu li tio mo me la nga ia mo me o mai. Ia. Ma fa wala ia il faut le mo le nga I dum mo tatu foi malo za mo. Mo le fa longo mai o isi va nga ia vem tai lumana. Ia. Al fa inga o le fa fonga mai tamai ti tai dos furu tai tot futa usanga matu o la to fa fai pule ni sia so iluma. E fai ma minister tato malo ma la to wai le fa pe fa o pe si to fia ya o se isi o tu isi. Ia. O le sona ta ua mo la to. Fa ai no uma me uma o le tupu ni mea.
Ole le fai lo pe po kala mele ta to fai lo uma tua me uma mo se fiele tu. Fata inga va pe te wai fai pule e minsta. Yeah. Wa uma me tu pule mtanga lo. Fai lo mo. Fai lo. Ole se tu ole tele yo al o au wala so ta inga sa mo e o fai ila to por kala me fa la wilo. Yeah. Yeah. Pela ta no ngale fai ne pule ngalo o polo. Yeah. Wai lo fai lo atu e mai fina ngalo tanga. O la foi fai Samoa. Ia au tele no ia i pe pau au tātou tangata o le alme o sau o le nā. Ai tā ua le whai no mua whatoa ai le i o le taimi e whatau nui nai. Ia wai la le wha afia mai ma le Minster le kapene a New Zealand. Leo wha malo lo mai na Minster ia leo. O no tūranga fo le tuaina whai lo o la na ia fo isia i o le e au kilani le mle valele ia nala o vai eu tiri fai tau ala tala ia nala ia tau ona fa manino le na vai nga wa el te mi afia o le si voi tu mo tatou ale aga i duma le olanga i le ia i le au la iti ave Minster so o te tau na e se ma tatou ma fo fo mo tu ngata tu nunga le tatou sau ia so ia o le mea e fai mai ei lunga le pule o le mea na ia lua wa sui le lalo langi le o tatou ia o le mea fa mai el pale mia o le mea fa mai Minster lea e va ai mai tangata ia i lalo o le ale mana onga o tangata ia i lalo o tangata ia i lalo na vea tangata le iluka to leo na la fatainga le la fatete i pe i ataua na ala le Minster o le pule tangata ia i lalo i fidia oi talu ton o lona munga e ta tau foi le ia o le wailunga i ona ia mana ia mai tangata ia i lalo i e wale fai ato tasia o le tonu fai le pule tu lou lava fata i tainga ia soala u pule me uma ma va ai uma i tu ale fai ma ave esel to inga ma fa fonga na tatu sau o me o te fato fai fai Pol me o tato me yaso ia va me sa o me fai le si a o sui na termine tau no fe tu na ia ma li uma tangata i se me o le ata fai to a fai lo le mo me na nata o me o me le fai mal mala ia mo lu tu la mai le tango fa Minster dala no tanno la pepe ia e uma li el malo no la pepe wa le sa fai fitus fulo scopa sa tu wala no malo lo le ia la e wala no malo mana ia si tal pese le ia si para watu le so finga la pepe ia on sa email tatou au whaafonga ma au whaalongolongo ia i le pesen na ia se imuto e tatou pesen na ona o leo ua mōli whatainga ma le whiunga ia la upepe tala ilene ia se email fo isi reporti ia ua fo i whaafonga ma ia le tatou wa tinu talofa atu le nganga whaalore lo whiunga la upepe ma lo lava le soifo lau leni nei tai au ia e whaatalofa atu i le paio Samoa tono le lomo Wellingtone ia e me te foi o whiunga mai awa lo tulai mai le foi tono lo manuia o to umalanga le le tatu tua ya o pa peona su mana ile lai lunga ya kilani nei ya al siolo fa pena fo talo tau ya o tono lo mo ya e moni le sa no ngalo fionga le pepe ya fa pena fo tau ya ma to ne Wellington o suru ma tango fiele la isi vanga nai fo le malulu le wa mata mai fo le malulu
ia o tūlanga lava na ia nei atunu ia fu tau malulu ia pe on tatu nei vai tau ia fa tau me sini na mo fu se fa sini nga malo se lo fionga ia tu sai ma le pisi fo isa ia va son te nei ta le leia o le an mai a le matu fa mo el tatu a kolisio sa mo le itu tau sanga ia so oi foi man nei fa la foi ia inga ia ai ere a fa ina ia tu nango le metobia ia e fa so mi la vele li el malo sima tu langa vo ia so fa ti noi fa mo ai na tu tila lava foi le tau ma fainga sui o le tatu skopa mai Wellington e le a so farele ma le a so tonai ia ta fa peona si mai foi le hotel le tatu live sa fatinoat ia wa matua fa mori atu la nganga fa tai le tatu komiti ia ina tina matama matua ia me foi ni so sui o le tatu skopa sa fa peona vai me Wellington ia wa mana ia lava le po ia la to fa so foi ia o ni si foi o spesenga sa la mfana la to patinoina ai me te lava le tina ia Sadie Frost malana group na mai aba ia na la to suina le pese sa fa na la to suina to sa morta si no lua ai le te vai ngole o le tanto ceremony te si no lua na la fo ai le kolisio sa moa ia le suina le o le pese ile sistinga fu na tau sanga ia o ia i tonu le onga ia na tuna ia o le na tu suina le pole ia male a fianga fu ia tanga loa to anendeo ia a me se fu le nisio suisa sala to o le lato vasenga mala to sanga io mana ia le po wa aperto tele ia ai lona le se pese no suina tama mateno ko si sa mo na tau sanga ia sa o le ia lo fionga o le tau fai atu lo fa fasili voile ma sa lo to tele fo yo tama matene to yo la onga e voile le light e pe o te mo le o fa to afa al fonga le pese le vi o le onga ia na suina au matua ia sola ia o tu na o le onga na nei maftanga fa pende mas failonga ina o na usanga fa pende ia pa ona o atu ia matu ia light ia esto tata noa ia to sa amata ina mai la onga ia manisi foi tau sanga whatever ia au mai foi la to fa so i mea sa tupu o mea sa to faia ia manga ruenga tele sa fa peona la to fa tinoina le wala yona o manaiting ia o lo manuel to tele ia wa o to tele la to sa o ta winal ne ia onga ia sa avea mafia onga sa avea mafomai sa avea maloia ia o le mitina le malo se na vaitemi na pena ina to ina im fai ono atu to finga ruenga nga ruenga a o sa unil tatu malo tu ina ia mafia ona fatino le ia le tatu malo e vai la vai tatu ia ale vai at foi ia to tele ana umana fatino la to tua ia mangai le foi Wellington ai le fai sto tele na wa tai valu skolu ia tau tanga tai fetu skolu o na mo tono la mo o le toi dar fa tai tele al tatu komiti ia ona foi stulanga no o ye ma tu tau fai ia malia no foi ta fai wale tau lo si la ta penanga tatu komiti ia asa fai la vale ngata le fai ina ia mata ngo fiele le tatu fa mo le tu fa tai tele le fionga ia fa sanga ia me se le tatu le tio la fionga ia mo tu foi fa tai foi la to pitola au le tau longo ia o to tele foi la to na malanga mai i lunga lango fa mo le skopa New Zealand ma lo voi fa mo le fa tai tele la fionga ia ma le committee ia tapena ina le fa mo le kulisi ia ma mata tu foi mai mo atu tatu ko tinu iso se vai ngolo langi lunga wala o ka semana ia le fa tasinga le kulisi ia il fa ngol va yaso ia ai wa to e fitau ia foi tama matene tuai sa va senga fa tas ia mo taimi mua il fa tasinga le il fa ngol va yaso ia o mana ia foi ia ma maftanga ia tama matene tuai o ila to sa va senga fa tasi ia o to e vai le silis ia o ma tu foi le ia o se tu langa le o to e mafuta ila to sa on ia ila vani mena tu tupu na baba ai lava fatalofa e lo ana lo mai matu foi e be vesi se matu fa singa fa tayol nasa lua tap wai mai ia taton ia
masano ne te o atu le malu sfuta sa Mana ia ai pa pe mai a famsanga mal tato vanga na Wellington ia au mai lalo nei ali tato fa mo o nei e la mo ia la sona fa ia ki la dio la mo le nei Wellington ia ai tato tapulo le lo fole tua ia o atu fo na hoite ia o lo pa pe ona mau pele so i fo manuia ia o ilato au sina po tino matua ia o le tatou skupa ia ai o mai ni tapena ngalto awali langal nala to mangai o ile pito musili ona malulu au setali o le matou au lau fionga fa afsini fo lau fionga lau peptele o le matou au le mele we ile la o motua ele to ia nisi ava nga fule le to tu o mea uma o le la o motua ia ia vai asa fo ile wa le mutino mute malo le verso nei ile lopo matou mo le chiefs verso lea ia a fa pe te o to laki a Warriors neva ya so no winga for dinga mai tu ta alo male Crusader semi final ia a le fa fsili na male tali na no fiona pe no fa fsili ia ele o to ia ni me o to o me uma ia la tu a to ia fa ngol so la tu sila fa ia ile angin matangi le la angi o ia le mena le fsili tuai langa e selangi malo si tono la mua ia selangi malo si le masani na to uile aita io e tele na per matangi va en la tulu e over e to uile aita e fa pena la o i camper le mele la to o anga ia mania ta pena a fa na la o mo ia ta pena le per ma se to fa fianga tele fa ma e ai le nei ya sanga ia ona to mai le to tap mai ia sei ma to alo atu vai atu ia le au le Crusader ile semi final ai malo le message nai ma wale tu la vo o le loto ia manuia le tam fainga o le loto po ia manuia to talo ia nang ma tu te do fieva ai la vai nisi au ma tu te fieva ai o stadio sa lunga ia ai pe tu langa na to fa te ta nga le tu langa ta wana pito stadio te lento wele isa ia ne te o tu ta to wele ma sani to wele isa na le matangi matanya ia ai pa malo si ta no le fo le son fu la tu langa e o ia fa un ta tu ta longa ne vai aso ai pa mala tu atu ia ta tu no lo mo eta tu se ire fa la so ta mana ia ia o tatu se ina ia o la fa fo ia tatu fa longa tai lima se la o ia lua fa o sa fa tatu fa longa tai lima se la o la se ina la sa ta ia a fa la sa fa tau sa pa pil ne va yaso lua sputa la presidiato ia pe fa nga fo tatu click x e la fo isa tele ni Samoa ia na o molo no tatu se ia fa ia di fatino ina na turanga ia o le so muli e ta lo tsulu al puanane fa ngata tato le lisi o la to yang va ia la vorte mi tanga ia vai se dairy po se supermarket ia po se pumping single nai mo na top up digital it's a tawar fa tawar top up lo sutala lo polimus fu e ta fa na evelina numero over se l'auto fa lo tolu na ia fatino le la foi no le top up in ia matu mo we fa mo tu langa ia ai partai tele mai ava mo matu no nei tae ia manu tele na fo ia fa nga solo nga luenga ia tatu to e felo ai foi verso asa ia fa tatu tatu sei ia matu langa foi sei un tatu talo ia fa tele la ho era fianga pepe ia mania fo ia nga luenga ia mafuanga ia le anga ia tu le ia so tatu felo il verso fo da so fu ia manuia lava nga luenga la fianga ia le ia so fa tai lava se fu tunga la peptele le o to se fultas se fuliva minuti on tale o le tu la se fulu ia fa o tu tatu pese le Ava aia oe alofa tele atu iai
mana tua pea oe I le po mua mua na whainga tāna e alu e se mau o lea e a se ala e whaangaloina I oe au lea o alofa anga e momoli mo oe alofa anga ia oe na kusia ita yo lima a oangi mai matangi mafale ilu luina alofa anga ile musili na pele ya ita tafia ba ai atue io poringa Whawhianga ma le sunga ia leo, le sa leo tuanai, ia malpese savali le ala, ina uto e sefulu, ona minuta na tā leo le sefulu. A ta nofo i nei tala ta longa. E ua te ia lau pepe ua umana malo longa e te ia ne o le aulea sa la tafuela tou i le ua. Au nan mumule me lo. Le wha lua na pingi ma le o le blues e wha i nan blues ia le ua te ia ne umana ai. O le sa manua si auna I wha ungal vai. Ia, na. O quarter finals ia le ua I nei le Superlagapi. O le blues e la ta alo mo le Warriors I le aso whareile au kilani. Ia. O le aso whareile foi. Te whasa atu o le aso whareile. O le ta alo e le blues mo le Warriors I le afol fitu I le fiafi. Sui le taimi le afol fitu. O le si quarter final e whaila le asto nai. O le Chiefs mo le Reds o le afol whai le fiafi. Ia o le asto nai lava. O le fitu I le fiafi o le ta alo le Crusaders mo le Fiji and Drua. Ia o le afol iwa I le po le asto nai. O le ta alo le Brumbies mo le Hurricanes. Vai ta alo ngai Australia. O le na winga e tolu ta alo ngai e whai e New Zealand. E tasi ta alo ngai whai Australia. Ia. A whai e sa o lava ia lau ai fo tu langa o le ai ta alo. Ia e una ta alo tātou ma le au le Chiefs pe amalo. Ia. Ia ta alo ia le Crusaders ma le Blues pe amalo fo ila ua. Ia fo ringa mal tausanga ne tasi le au fiti le waurunga. Ia. Ia lua au Australia o le au le ia o le au ia le si au New Zealand mai au New Zealand runga. Sa. Fau le Fiji and Drua no na no. Ia le whaingo fia, fo le tāronga lea le vāo Crusaders ma le Fiji and Drua. Ma tu le fai ina tu se da tausanga ne le Fiji and Drua. Ai, o se tala fia mo le aulea le Fiji and Drua. To iwa la tu tama ia le atu ua le ia le aulea ai malanga mura tu kon karate atu nui fafu. Sa o le ta valo anga ina fai le aulea. O le le. O fiti I le vava ai mai atu no ui I fafo I laka pi a misi a falani iwa. Pelitania manu umal. E ole le NRL Australia. Ia. O fiti le tu punga mai le tele o ta alo le Pacifica le win team. A fua sa molta usanga ni na fa ilangi ale de sa mai lunga. Mo. E ai la ya tonga. E mo I fo ia le o ia tele te mai fiti le team ni va ai fia iva. Iva tama fiti o le aulea le Fiji and Drua. Ia tu sa lala ta alo Claystate. Tu sa pole al tu langa le ai. Ia lau fia lala mua la tu kon karate fafoi. Ai au real tau sang fo. Tau te vai tu fo isi tama te fiti fo la mai fo. E ma tau tia fo. Sa. Wa I le lei o ta alo tama te fiti. O la me ya fiti e le lei ai lalo I o lo lunga la tau tele. Ia. Ilo pe me o lima o tanga au I fiti e. Ai o te iloa. Wao ngale te le I o le aulea le Fiji and Drua le lato au tele. Esa. O la te masaro le asi si e ne le tūlanga o le ai. Au te ilo fo le asui e fo I le tatu wa ai le pon langi le lai. I le whainga e fiti o le tālonga. Iyo. Ringa la skating la halu nei po le halu le alu le lato aulea. Pasi vo le na te pālu. Tu so le o le au fiti le o toi fa o la me le o le e o le polo to I le mita score ya halu lo le. Yo aso yo skalamu. Na. Ki wala wai loa e fo le wo la le tālonga. Ia mo. Sa o le le.
O le la uva ia tu ile aua Australia, ile la kapi Australia. Le u filifilia le lile o fio wa. Oh, ia. E fai malato CEO po le fatonu. Ta fasu tasi o tau sanga po fa du. Le titi Ia, sa kapteni fo isa ia sa kapteni fo le ua Australia. Al mana ia mo tangata ta alo ala ta mai. O me tulanga tau fa le tupi Australia sanga lu e. Oh, ia. E lau filifilia sa ua ve ma fatonu te minde o la kapi Australia. Ia le tama sa la kapi. Ia o fitau i fo ia. Ala sa uia lai malama le si o manga o tamata al. Ya la tu CEO Folanda. Le si tala mana ia le ua vai to e mo mai nei ua ia la mana o si alo le sa mo Christian le i fano fieta alo mo sa mo. Ma nai Ala fa le i fano le i pe pala fa tali seini ia lo to nunga ua uma ia. Ava no o to ma si na fo a mata ia malanga ta amino au. You right. Ya a fuala wa le fa tu sa mo ta longa tonga ma fiti. Ma ta to mo sa mo. Au ia tu la lo pala lo malai le pe pa. E la ki ata. Esa, e te ua mai i fiti. Ma ia mai fiti wale le mana i fiti. Ia o le tūlanga na ia o maua e tatou fesi. Le wan fia mo statou numere sifuru a le la saule li whanu. Sa, o le le. O le si foi na po nesi o le whai o le Moana Pasifika. Ia. Ko le ni ei tamai. O te leo tausanga. Tau te le i lopo, tau te le matamata i kalapu i talo ni tamiti o mai a pani ma. Al mele, ile tau te vai to te mecho o le manusa mo le talo Moana Pasifika. O matuale le ia ta alo tamiti. Mana ia. Ta ua fo na Moana Pasifika ko le nei tamal tatou manusa mo. Ma sina lau yulai ia matai na malanga tatou au ia ta longa ta pena to ia. Ia mau atu e lava lipo lau langi falani i tausanga nei. I le wha ingo se te ma wha sori a kutopa. A vera le whawea te lo tausanga. Whawea te. Toi tu sa le poe toi ama le po le toi iwas furu toi vale sumo le tupu aso a matali po lau lang. Ia ele umi vo ia tatou o Krisimasi i la kapi nei la whanga solo mai. Sa o le le ia. Le umi ana tuli la kapi ia le po lau langi ai Krisimasi vo i tatou. Sa o le le ia. Ia. Peo o nei talana o ta alonga le mai tau tuai le tai aon nei. Ia malo, o te whamana tuatu le whono le whai i le Malta Cook Islands i Porirua. I le aso sa nei, tātou tunu o vaenga umana sa tō lau atu. Ia, o nei whataua le whono le e te alu atu e watu sau fina ngalo. Tātou e no fo i Porirua. Ma nei whailo atu o vaenga nei e watu e whaali iso monatu. E ma nei oro wale whaaleo i ilo monatu iai. Ia, e whaso soani e fo i ala tau i e fo. Tonu o le tātou nu. O le whātai ta inga tasi. A tele papalaki e whaia tonu o nune. E peo le tele ala fuafuanga i anga i papalaki. A tele ia tangata ese ai te tonu Samoa, Fiti, Tonga, Niue. O fuafuanga uma fue whai. E au fia i matata Pasifika. So tonu o tangata Pasifika. E fuafu ia tātou. O isi la ia vaenga. O tala whea ngai fuafuanga le fausia ina o Mauta. Ea, lua, o ale o langona tu sai maala o fe malanga ina lau tele, e i pasi e foafi me whapena. E ine o unanga tā ua te mana o wai i Porirua. O meo service for i support services. Ea, o leisi, o ale suinga e te langona e te tau una whai ai whaalelei ai fe malanga i gai tono Porirua. O leisi, e whaafe whea o na ta pena le lei Porirua mo ni whaulave whaafua se i whaale nā tūra. Ia malvang muli. Ai amala ta alonga no fuanga o ta alonga ma ta faonga. O le lei. Ia, faali so fi o fo ia wala. Ia. Ai vai o wala ia fai no ia. Mana ia. O le sara le fiafi le lima. Lima le fiafi anga fitu le fiafi o sane. E fai ala le Hola Cook Islands. Ia. Ia na mo fo isi ta maftanga mo e pe su atu. O se ti. Io, a wol po pole ngana le o na tama ta isa mo ia fa mo po ina fa mo mo. Ia. Hana tusa ma ewe nei vai la au akui. Ia wha leo ia alo fina ngalo tato ngana wa le mala mala mai la ua. Ai disi usini vala au na telefoni lea ewe nei o lua fitu, lima lua iwa, lua valu iwa tasi. O lua fitu, lima lua iwa, lua valu iwa tasi. Ia ma mi o tupulanga. Wa mwhaifuan wha ofim tau wha pena. Ai wha ai atua i lau street ele o le lei ia mi o tupulanga i lea fiafim le. Ia ma moli o le fono le sa. O si lea ta ua le la ola au.
La sa Ai ni la au te tele o wha malu ange te whiu te whai, wha leo i. ia na tonu wa. Ia, mo. Ia le la vai fo stato pese fa fianga o tai au nei tala na o ta longa. A o tato iai nei i le aso e wha ta ua i o ngā sami. Ia tau i o le sami ia whai tete lei. Mai talo to ina lo matu ia so o le tunga mau ele e le sami. Asa o le ia. Mo.
Ya, sala fai le faingo fie le faingo le vine, ya mai singa luenga fatoanga inei, na toro mai nga luenga fai taimi, ya me fale fasimanu. Mai se fale fasimanu le faingo fie sa nga le pa o le povi mane, pa o le mamoe. Sa o le leia. To tele le tangata ia ua mai nga luenga fai taimi le ua manuia i manuia no foi nei. O le si le mea sa tatou le fifia le fa mai o le poloka. Al suinga le ue. O faingo fia te mine no mai tangata mai sa mo i pe mita fainga ruenga. Sa o le le. Na mai ai nei fainga ruenga e ono mo le tala le si fo tau ainga. E si tamai mai sa mo le tau no fainga lu is company i le si tu au kilani. Ai pe fainga ruenga mai sa mo. A me sa fainga tai te mine tu pul fa mai. Mana ia. Le wo ma solo mai tangata i fa fo so. Ya pe se mana ia le mo tau e fia o mai e ni uzila. Mo Sala fai ele fai confie. Kai masiala. Mai sa te meusu, mai sa lu te meusu. Mai la tovo ele ma salina tango e fai se saka, fai se umu za mo ana le. Fa mai pai no mo TV ta po. Le la sa urola ngaluenga i te ngai yo ile te amata le tolu por fa le viao. Ai te tango tu o lima le maru. Oh yo. Na. Ia tua te ai na malofia no foi New Zealand te fia foi Samoa. Me se te mo e le alam. Po le tolu te va tu te na usuis. TALOFA. Tu ale fia ia. Fia li uno ia to Samoa. Ola te tala na fai mo no te ipia sa bio mai. To anga ta fao mai vai Samoa. Vai me to te yo. To te ora New Zealand. To te fia mai tu ale e fu il fa so e le fa pe fia sa wa so le vale le sa o le tala moni ale tas o le matua fa ngo fia le sa molta i binde o mo pase se sta i due se la o to se la e o kilani le a o le bepi so silin fa ngata o se oso te al boy o ta una isa tupe te al boy mo me uma te al ele ma fa ina sa val varia mo o le me fa ngata na le ye ia fa ngata te le mo val ja mo ai le se Mas tu olha se ali ele sabe de bertato por calame. O fia su tau zanga le tu alu samo. Le nan mo lan tonu afi samo. El tu samo na uma ya pieri o se vai dai. So le tonu afi te mi dai samo. Sta mai tu pia. Na e tonu a lo uma. Sa le ya. Ai alu la samo ya e fa yo fia lo te tau na ave so ave la fa so sele. Te alu mo. Ale le ya la le no tanga te le la mo ya ele te le san tupe ave ala esa vili me sa mo la fo vili me sa mo la fo al tanga te le la vili me sa mo i telefone te pe fa longo me lo sa mo le tau no tu nei le ai ma se fia no ne mala le fata oso foi tato light e ma tu ai ofo la tu tanga te le usila na tu ai tanga te le usila fa ngol tau sanga na so le mo ma lo le ai al te mas o le tau sanga to te o le na sa o fe pe al fe si fa pe o le wela tu nei e tafta o market ma lo si sa fe so o le to yo fo la wo tu ni sa o le te min nei mo wa foi wa ai tanga ta mai ni la ya so le na tu nei poti le na mai sa mo tu dis o masina e fa mo e le tau sanga fa fu wa fe tanga ta na tu sa mo masina e fa po masina e tolu mo tau sanga li poti le na mai o vai le telo le tanga te o izamo sa o le ya sa o le ya tega me le ta te tau nei market e fisi me pe no sa no po na la te fa mo te lu atu mo la mo na nei ai te lo lu atu mato a inga mo la mo le te ai le fa tu te fisi le tu a fe le mai alan to helu nei sa vai mer ngal wenga lan to helu yo tala la fa o winga nga ta tamba la fe mo wa ele via mo le ai tu mo e to di liu mala mo e to ya e ai tu mo to ai no ya mo to la malanga isa mo ya alo fate la tu por calame e manuia la va to fa ga malanga ya mo leima te le leipia o isa mo ta fa ya to lunga to por calame la ta ya to ma futa to tas ya ko se le fa sa longa isa mo ta se sa mo ta se nga tonu ya ai la você ta upu te fita no ai vini mai tonu va lima no i va fa pe fa tala tu ya o tu ta to leina ya ai le ya fa fianga le vai fo le taimi
Alofa te le atu por kalambe i le whaafonga anga le tātou tunu. Ia, e le ava ma le whaaloalo e whaatalofa atua i le pa ia maurunga tātou o tino, mai se lau whaafonga, e la tō fwoi ua mai mo mai runga tātou wala ata, ia e whaatalofa atu nei teimo le tai au. Ia e whiwhi lava leo le tātou ofisa, ia le sunga sua petel sangato, le sunga le malo le malo,
ia ua le tatou pokolame masani o le tulafono ia i le agaga faalalo e faatalofa atu ai i lausuga sua malo lava le tauataʻi i lenei foʻi aso ma lenei taeao. Ia, tau whai whataalofa atu fo i lau sunga tasi tui tolovaa. Ia, whapea fo i le malu le ofisa whaasalalau o le si fonga lau mua i Wellington nei, i le nei tula. Whataalofa atu fo i le pa ia la silasi le whafonga anga Samoa i tupu matamali, whai launga i whaletua matausi. Talofa atu i sunga i whawhiangainga mo lātou whaletua i so se whata whai taulanga. E mai se fo i le fio i a fionga i a lipi le pitelo ma fio i tamata sa. Ia mali pa ia la silasi Samoa lo maua le tatou whaasalaunga i le nei tula ho le aso. Malo toi fo maua malo langi ma. Ia, malo fo i le sai, malo fo i le whamalosi. Ia, e mai se fo i le whataunina lava le tatou pokalame masani o le tulafono. Ia, wa fo i le longolongo puiari o le atinuu. Ia, mai se fo i tulafono le nei atinuu. Ia, o lo tatou wau mawai man no fo ia ai malo lava ia wa le fo ia so mata te fe sa ori yari tas o leva pe la ngale tu fo sa ma o leva na ia malo lo pe na o sto fie sa malo lo ia me sile le to mo le matanga ia e va sta io mo fo lo fa singa malo si ia wa fo fa tu no tato proclame ia ai ma nei ta mata mai le tulanga le wa pe o le mai ta wa tu le na mai tato telefone le taia ia o le to tala le wala le Adelaide ia i Newtown ia pe o le sa poloka ona o le fa la le to pose lilo le na le pe la o nei ia le taia o le sa to tala le wala le ofisina le vana wa to tala uma ia i tu le wala wa le tulanga sa ia sa ile taimi sa tala ina o le tu tas ia na le malanga tu le anga ile tu saute le alu le anga i Newtown ia lo tapunia pele anga i mai le tu matu le fasau le anga i le patient research sa tapunia la le tu na e tala na le tasi bo le mesa ia le amatanga sa tapunia to le wa ia fai le o ma fai ona tala le tu tasi le alu le anga i le tu saute o nei le tai au le o ma fai ona tala ia le tu anga i tu elu la e tasi la ia le manga ala le mfani fa nga ma fo o le tu o le anga i mai le tu i matu na e lua manga alo le wala le ia na le tasi la le manga ala le o tala le saule anga i le tu i matu ia tau sia ai wa mata ona tau te ai le poloka sa ai te mi le fala velave ia vai ngale ni ta ya fala velave fo yo tu langa fa pe a o lo fala velave matu ya fala velave tsili fa pe a mesi lo a fia le soifu o le mamalu le tu ele mafai ona to tala ia awala e ta puni uma au ta fa wa ia le su enga au ili le ngata ile ila tol fuimu ia me se fo le mtanga le ngale le o po ile su ina le ia o le ngata o le alma fu anga na ma le alma fu anga o le mu ia ma ila to wa fia ile fala bela vile ai mai sei la to i wata fia le wa inisi wa ta fia no fala bela vile pe ona ia ta wa inisi wa ta fia o su ina e winga ile fala bela vile ia mai sei la fo ila to mai mawola to soifua ia ile fala bela vile ia mai so le tanga ia tu i ainga o lo fatali wa o lo fisilingia e nisi o ainga po o yeini o lato tangata o fia i me se lato se asa asi ainga fo ile le la e wo si le fia ainga o la i lo lato alo to malie wo na o lato no fo na o lato le la wo i o me se fale nei o le no fo tongi ai io na la le o fisilinga la ainga po ini matu tangata o ia on ngalbenga la le pe o le so e ina mele tau mwhai ai me wha mauti noa po ai la tau le o whanau le soifua i le ma olo i ai o la tau tino ma liu tu tonu o le whale le ma le mai tau atu sa no fo ilo whionga sua le o le ua wha ilo mai fo ingoa pe to tolu e pe to whai o wha ilo mai suafa o na winga o lau ilo o na i o la tu a inga ai mo le taimi lava la nei sua i o lo tai e pela i le tau pula e ta tele i o ese o faatanga la le taimi nei wa loa iloa ia suafo te ilofo ila wilo la to ainga wa
wa ini te wa fatanga ona o ye o la tu ai ngai fale mai pe va pe fale mai le te mi nei po io e wala tala il fale mai ia me se fa pe o tino maniu le o ile me fai no o il me le tu poi fa la se va na o ma fai ona o mai tino maniu tu a be se mai ma o mai la e fai fo la yesu nga fo mai nga le tino maniu le io ona fatto am fai ile ona longo le ainga pe o le o mawhai o na o mai tua. Ia fa pe o le tino e wa le o le so e ngalawa ia se ilonga la o mai a le so e o mai e to e bat fo il fale mai to e fai esi so e nga a fo mai o mtanga alwenga le o mtanga alwenga fui mu mtanga alwenga toi fo malo lune va ai uma poa ni fa le tom o yai po la fie lo po la le ma fo angol maliu po le mea o le si va ngala na le la fa yit so swenga o fa fitau di fa pe o fa le fa pe so nga wa le o tato vai o le na mo tonu le tino maliu tonu le o le fa le na mo o le va ngala tana ya msalo po le mu le ia ele e toi ave fai so e fa maunia pe o le mu le ana ma foi le mali pe na mali si pe na mali ele mu le fa io e poi ko vai nga pen po me foi pe o le tangata pe le ale tulanga na ia wala io na ia le langona le mu po io langona le ale al failo me fa penai fia mautino so enga fto am faile ona mai tua ia tali me lai pe o fisilia atato sil ai se le me po la mena le faina o fa fo le te mina mu ai so enga la fai ba enga ia me fai ona tali fisilia me fai na tali so enga le fai so ona tu la fo ia se va enga ole so enga fa pe vanga na o ye su e lava po a moli mau ma fai na fa mau ni ai me ana ya ona o il tata la wa no tatu ni Wellington le na tu pol fa la vela ya tata le yo ese la su o le taimile tu lo fo alfa fo me le tu mo le tao le taimile le o wa le me ta pe tonu le fa so ta tia pe tino ma liwi tonu le fa le fa to am fai ona ma o ai tonu atanga ta o to tonu le fa le ma fo le ma o leo po fo mai e ni leo te mi leo tanga ta to tonu e mai e tino ma liwi fa o leo to leo to ava pe tonu e na mi si fo mai e va la u po la si fo mai pe tangata uma o ia manatua la o le fale le na mu o le la wa e le ma fai ono sta una wal ye se vanga na wa mai le fa tanga ina mai le official fu mu ma ola to le sa nga lu e inga le tang fai te pele mu o le fa ia le fai la ona nga yo le se longa la mai fa tanga na mai le official fu mu fa pe mai o le wa sa nga le mu le to wa le mem fa tete ina ne ile ilual tulanga lo ile fale ele sia kina po sanga le mu pele ai o tu la fa ngalo ngale po tin su tin a to la bebe ai la to pa wa si me fa pena o ba ngala na fa tete e tau ona mauti no lava ua mai ai so sanga le mu le anga i tonu foto am fai lo le ona fa tanga mai awa tu lau whainga luenga e te wala vea aisi si tonu ona e su ele i whaatanga ina pe ele i le su ina po saunga le mu salu yo le si vaenga te le na wati le la on te le fale to ono vinga se longa yo ya tu vaenga le fui mu o le le yo ma la to tu su ina saunga le mu le fale bo le le mo saunga le mu fa ama fa yo nga yo i mai le pio le vaenga na sa o te fie malo malama i wa anga fo lana wala ina umia so fa tal talim ia pe o le mafuanga na wa te vai le tele fa le fa pe le nga te New Zealand Australia i se tu no la
i fali e mu e nei tangata tonu. Ia la te whapea ta i ta fo ma ia e mo e o ma tangata fo i e o mai tino ma fui fo ile. Ia le lai manino atu pe o leo ai mo tau no ia i vaenga i mo mantu le i tonu le ofisa o le fui mu la tawalna le mo moanga tonu siaki po atu le atu tua saunga le mu le o atu o le awhainga alwanga tonu tua mai lo le me mantu le pa ma ele so ino me umai tu ia alo faftai ia o le tulanga na pe ona afonga ia na fo wa ana ia tarsia ia tatu taria pe po le tulanga le o ia le so ino le mtau ia me ma stato in Wellington o le tu pol fa lave ia e mana el tanga i vaenga ia o le nei fo i tulanga o ia ne il tatu o tinu i New Zealand se le tulanga le o ia sol tula fono tu pulanga su tu lo wal fa fonga mai le tinu au kilani e mata utia le sol tula fono le tu pulanga tala vo ia ele ngata le ngoi ta vale ia o le ta lepe o fale o loa o le fa nga ta vale vo ia e ta lepe i fale o loa ai ta o mai ia tau sanga se fulu lima se fulu fa se fulu tol ia ai ata o mai fo ila ma fa salanga e tu ia se o le mama ia la wa vai se o le mama yo fa salanga su la se le na su le vai ngale ia o le tulanga le tau fa salanga ile ai se ia le ia le tulanga le ile se mata fa yo ile le paula valanga nga le fai o le so e ina o tangata sol tula fono ia ma fa sala ma molia ma moli lu mo fa msino e ngata nga ia le nga le ele ai se ia le ile fa ungal fa msino nga fa ia le ai se ia le tulanga na tulanga fo ile o le tau fa yo le fo le po ina al vaenga le ia ai tau fo ia na silafia e fa tula fo no ina fo nga yo nga le ia le me tau na fai ma le me fai la to fai ma tulanga e fa sa la to fai pe a ola i tula fo no io fa na witi ia vaenga le ta o ta to fa na witi le il tupulanga le la loi fo le sfa tau sang tulanga la e fa tete fo tula ia leo ia tula fo no pui ai el vaenga le ai o le tulanga la fa le su o le il fanga ina o a penga mata utia ia e pe o le o penga le pe o le o mai tau atu o fa nga tu pulanga pe o le anga ese tulo o fa fonga mai le tu mo fai o so fa i vole e fu le unga le fa masinonga le ipote le o le vatu io mai to e vai fa masinonga i tu atu po ani si sol tu la fono mo na fai el tangata le na fuole en taule na fu ia il fa sala wa fa pene el bot tangata le tu fa to a o ale el tangata se me mo le am talo ma le va il fa masinonga tu ai al bot tangata le ul fa se fu voi le na fai le ile tu sa le o i al ma fa le ile me i fa sala ngai tu mo ia ia masalo ina e fai ese fuafuanga le ofisa whamisinonga te sala talawhiangai. Maro whafta, iwa e pētau so tai ma le tūlanga po le sa whaalia le whinanga lo le, se tai leo ia. Le sa wha pēa le fo le whaitia tui tangata i le tūlanga o whaasalanga ma e whai mai a sautalia le, se tai leo ia le ana whaalia wha pēa ele o tele ni soltu la fono o lai ele o mata utia ele o alu lunga soltu la fono o lai ya o le tulanga o le wa mai fa mau fa mau ngal malo wa alu lunga ele pasene o solinga tula fono ia ele o mafaiona te ina le na vaenga o le manino la vai ili potia mai al malo wa alu lunga ele pasene o la o solinga tula fono tolu ni sila nai lo tau sanga o tuanai o le fesiri o le alanga le fai il mel ia o le tali o te abatu o la tau mo fai la vale o fa fo ia fa fitau ni ne ia
o le tūlanga le e fua le ngai o inga le to tele o lau whai ngā luenga o lo mwhai no la tō ngā lue i baenga ia. Tele fo i ngai o inga o lo whai tu atu e awala ma e mwhai ona whai titia ia le ia sol tu la fono nei. Ai o le la ua vai e. O le ngā luenga whai whatasi le community ma leo leo. E le o tam feo mai e le au sol tu la fono nei. E o mai a inga. E o mai tutongo o i mātua. O le ale mawhaanga wala ina tupu le whawhita uri lea mo i o lato mawhawhau e o soli tu la fono e le popole i se po le ale tu la fono tu atu o le esi popole ia. O le vainga la i lau vai ia. O le o tu leo e for whawhita uri. O whawhita uri e maa amata mai tono ainga. Amata mai tono le community. O whea na i ta maiti nei. O whea i ele tupu lea le tupu e al whanau le nei. O lea le me o tupu e ai. O whape nei. O lai to o telefo i a tātou walam whanau. O lai a o onga. O lai o e whai ngā luenga. O lai o le lotu. O lai loa le mea sa omo le mea se. O whea la e tupu ele i whaua ele o leo ta maiti nei. Ele ai o totono a inga ma totono le community lea ma fua mai ai whawhitauli. E le mwhaila ana tilo anga i leo leo, wa peo i o ngā luenga au tōna. I le ngā o leo e iele, o le ngā luenga whai whatasi, so se i le leo langa le nei, o soifuanga le nei. E ho le ngā lulue whatasi o le community ma leo leo. So i o ilungo au wala, so se tū la fono la vai ai, a le ngā lulue whatasi i a le community ma le matanga luenga leo leo. E tātou te le mau se tofi le mu. E le whai titia fo sol tu la fo. Malo, paftai. Ia whaila o le su e atu le mafua anga tonu ainga. Ia tau whaila o na ia ini por kalame voile le mtanga luenga e voile le mo le community e peona e tau. Ia anga ia le mtanga luenga i community e whatalatala noa. Ia le ngā ia onga pe o onga isi e tau ona nga ia mtanga luenga. Tele ia au nanga le malo o ia i fisosoane i vaenga le. Ia po le mea pele o whaonga ina i fisosoane, po le ale tūlanga walai ona whaona o le tūlanga whapea wa mātutua. Ia wa oista miti rea, ta iwa, iwa tausanga. Ta iwa tausanga le maua i tutongo ta avale ia so sola. Le tūpe a whatua tu le leo, ai maua e taimuni muni. Iwa, se fulu tausanga. Nga le whesiri, o wheo iei mātua o nei tamoiti. Ia, ai mātua fo o le maua fo ile, o le ili fisosoane le malo i mātua i le tausinga o whanaui. Ia. O whea la o alu ili nā vai ngā tupe. O whao ngā sa opo, o whao ngā ili. Malo, whaftai. Ia wa e sa o ilau sa no. Ia to e fo ia i o le ainga e su e mele mafuanga po le mafuanga. Fa pio fana. Tilo fo i tangata matutua po fata ta i el fana. Ia. Wa le si faanga na a fa pe o e tupu ai la volta meti o me umai ele wa masa nei lona olanga. Ina te le lo se si faanga tu wa le ia ia so mala. Yeah. Ja, ole at swing ole ai. Ja. Na se fam tala vo le ta te ilo ina mata to va ai pe le tulanga ai le. Va le tulanga na ole fisi leo. Ole al me leo fai ole o alu lungol paseno tanga so tulafon. Yo ngal leo ole tam fai. E fu la ngal leo ile tele o ala to poang awala ye amai fatino ngalu wa ole ai ta to te bai ole to tele la vale ole ye o vino el colisi e tele le a fo ngalu ngalo fai lungo la wa tele ngalu ngaso o maso ya ma fo me masani lava nei o le fa misa o misa tono ainga o misa lungo le awala o le tango lima tango vale o le fa mea fa pena ala mea le ma fo na fa ye tangata ia nei sol nga tu la fo
O le wha o ngā sein o le awa mālosi. O vaenga uma nei, o ngā luenga uma ia mātani ale matanga luenga le whai so uma lafa. A uma tuli atu lea ngā luenga tūri mai, lea ngā luenga. E tanga ia i ngā luenga ia whai. O ngā luenga whai o le wha tamala o le tangata i. Po le ano fo ia tu la fono i. Wha mani e le ita, wha le lava le inu isi taimi e. Awa ma le voila la sa no so. Awa fa tusa atu ia foi le ia fa salanga ila tunu ne ni sila isi tunu o lalang. O le matua ese mamao. Ia o isi a fa salanga foi o mali wo isi ia matua onga fa salanga ia tunu ia i Amerika. Ai atu mai atato. E pe se foi le fa unga ina le tunu o le tulafono pe a onga ni mata u fa pe. E pe tele na fai tio foi tanga tele le ma fa sala. Ya. O le fo i tal tonu nga ia il baenga ia ele o le tanga tele ave fal pui. Ya. Mo le tato ba vai e so tulafono. Ave fal pui. Ya le vainga po is. E va tu fal pui tu e tau i mo foi mistanga taleanga wa chilena le. Le foi nga luenga fai. A mai foi le tua e ngā lue ai te tonu le community, me marisi si o manga. A tonu e maua se a o ngā to e wha, po ia i e wha fita auri ia ma to e wha le ele o ranga o tangata le, e mwhai o na maua se lumana i manuia. Ia, o le si wa aingal na ia e mafua e on wha peni si, e wale a vele whalpui pui. E tele lava ia mafua anga. Al vaenga la na pe on tatal no ele le fo ile ya man tanga al venga le on ngal venga la va le o le pui o le to tele o tato o pui o la tunu o ila to sol tu la fono ia fa sala ave lu mol fa sno pe sol tu la fono wa o sol tu la fono ia tu sala wa afia e fo le stangat ele siang sa o le mafu angal na le o tele sol tu la fono ona wa afia e fo le awa tasile no fo anga e tau ona ma lo silanga i tanga luenga wa onga wa o le stamite ele le mai o le fale e a mio le mai fale e o mai lo ele a ma tua suia ina o ta fa o mai stamiti fo le fa o mai stamiti le fa le tonu mai o langa o yain yo va ngal la le mata uina ta ona fa ngal wengal ma an matua ta ona sila fia matua o ai wo ala fana o ai wo al fana le o fele o anga ia wa ia ta to ia e te le sa uno fo fale pe le mautino po fela e la fana ole tau fa pena o mata to a fa pe fo o la alu le ainga o e mo e nei e tau ona siaki le ainga na pe sa o le e la tama i lo la manu i la tama e te alu a fa inga yo inga uma ia te on sa ia lo fa inga yo inga uma ia e sila fiel mele ia o la sa ngole mu la tama ya va nga po le pe po le na tua ia la o ia na e po le e isi me fa il fale ma isi nga yo inga te fa a wa ngalo ya o po fela e te le mo tino po fela e la tama ia mo ina la le te le tu mo lo va nga na wa la ilo el tama ti le o sia ki tua ia a matalo so tu i fitau i matama le tama se ia aluelo esa ma no fa tai ani te le vaenga ia wa e mo ia pe fa mata fai ngofie ia fia ia fa na upe ale ma no si el fautua matua e ia le vaenga le na fia fisi le toi su o le tula fono le lunga wala o le tavale fo le wala vea tavale fo le lawa po feto ai po la vea la uta vale feto ai malista vale e la le vaenga na le ta mai fa pe e te tau lau me mua e whai e tau ona e alo siaki po i stangata o la vea. A lalma fuanga e le wha mua e tango e vili leo. Pe atu pur whala vlave. A voila le taimile la e vili e leo masalo le taimina ana e fsusa le tangata lea ato me whasau ina e lon soifua.
o al tulafono ai ana e sau o le taimi ala vea ta avale ia tau ona ele siaki po istangata o fia fia fato avile lo le so son o le memo mo la pito sin ta o po o le saunga le mo tangata le ana fai po a faina tangata le ia wa no fona ila vili le a to 5 minuto vili le e te ala mo tangata le fia ia le ala no fona mai se vili mo le ia le aila le tala fe anga wan fa mo ia le fa mo la versaunga le mo mo le soifo taonga le mo le o listanga tele o le mafuanga na o tulafo me mo o le mafuanga fo na tupu tavale tupu fala bla vel tavale taona tulo tavale ba ai po yesi se wa faina ia wa ia nei tangata fo i le mautonu fa le e la velo tavale vili lo leo ia ai fa tu pra mena le sia ki mo ai po ini se fa mai i te o mai leo lo fa pe po le me o Ora me o ta vale la o la vea. Asa ta una vili mo mo le. Yeah, o lo tiu te lava o le ta vale o sang le mo la to lo fa nga ina lunga la wala. Va pe fo tangata sabati. Ia va pe na fo. O lo tiu te mo o le lunga la wala o le sang le mo la to lunga la wala. O le mafo angal na ia to a vidi mul le. Yeah. Vili te fal mai pe va pe o se e tu ngat fala lave o ini so o le sfai vangal na te vai ava pela o yesi se mena o milta vale fal mai ia ona e so soane le i e va au se vili ta vale fal mai pe vili le ka vale le vili tu me ta vale fal mai ai mo moala sia ki le po la vesis io to a vili le fal mai ia ana ia wa mo ia o tu la fono e vo le a vo ona mamla mai vo ya to la su ia mo le sene ma tasi ia vo le fesile masani ona sau i suenga le sene ia le ta o le sene ia salo to e fa manato pe ia le nga le faingo le sene ma ila to o feo i le ni le sene po la to lo feo ai se o TALOFA ngai mal la sene le ia ba nga mai o le va fon tato tal do ina le i inicio tato po kalamele te le o le afaina ona o le fai o le sene po se o le sa o le sene le fa nga te tilo le il va nga le o tu per mo misla o le insua ia la e tongi leila o insua masina tongi le insua lau tavale ai fa pela e alo il tangata le se sene e matua le a nga lau insua le to ma fo le soli tu la fo pa walta de le insua eres onana e soli tu la fo ia me se foi pe fa pela le yelo le sene a le ala o la velta vale a o et fa suava ele alo family so ya o le ta o le fai le insua ta vale wai se hata ta vole fa no me se o le lava va vo tu tongi insua ni ta vale o le tele ma me fai ia ai le fai ona misi ona fa misi tongi no le insua ia ava pela o la ta vale le felo e lus fu va felta o la ta vale ia ale ala e fai la insua le la e tau le uma me uma le insua tangata ie feo iai o le e ala tu la sene fa pela e wa tele a fa le tongu e ona tupu la ta vale le o le si fa le tongu o le entu le wala e malamatuta o le si ta vale wa nga wil tangata ma wa e ala i la ta vale o mo la vea se me vole le ala i la insua ia na lo vili ala insua o me le insua e luas fu a fela tongi la ta na insua la ta vale ia to mai le stupe fa ele ma wel stava o le leila na le tongi le insua le ala la uta vale luas fu a fela sa insua ia le ala o le tulanga la vale malamatu ta o le ta vale wa o il tangata so e ma o fam vili mai le o la ta vale le la ve i ve o le ala
tia ye elo tu le nga to ta ba ia la dos fu wa pele no tong ye lo ta ba le te le to mo ile si mo mo si sta ba le nga wa to ia le si ba ye man to lin si wala na tong yem sa lo pe na le fa se la tau sang fa pe fa se la fa pe la ta to ta u fa pe lim se la tau sang le tong ye so a fa pela su ola ta vale le in siwa ai la ve li ta vale li stanga ta fu lo feto ai em fa in siwa na fa ta vale la pe fa pe o le se iwe ia o le sila na le nga le si le la pela o le se ia fa ye la in siwa na tong ta vale to fa mala ta to fa mala ta vale paula va nga ile la si atu la lunga tau lo in siwa no ia ia si inga fo na ele te le atu ngai si le atu ala ti nai lo tu pele la fa lu pe ana fa pele ai se inisu ia pe ol ta vale fo ilang sau so ala ta vale ia ta vale sau so ala ta vale la ve ala ta vale a sau tanga ta la fa me le sang inisu te le popole ia wa ole fa la inisu ia ola inisu fa ia la ta vale la siwa e so e mertu per tangata e so e mer tangata la to tupe le no fai la ta tu se tuli la in siwa ta vale la le la vela ta vale le in siwa ai ana fa pela le sa in siwa e fa mer tangata la le sa in siwa e te fi wala lu tuli tangata la sol la ya o e pe le mana o te fa ta milo le fai ya te me le to e fai e la ta tupe to e fai e la ta vale na mo lo le to nga me fo le a fai e mana o tangata la tongi ala ta o pena ta isfuta la vai aso pena fa pena mo pe o na o famsino pe o famsino a la vela le o ta vale ile ta vale le la ai le insiwa ta vale la a o le se em fai la insiwa ta vale la le insiwa a se o se ia fai o malo tu sa pele insiwa ta vale la a fo la o ele na la vea o ele na la vea o le ta vale la ele siang salo ta vale la ana le insuala o e to tongia a mai la tu stupe tongia to fingo ta vale la ia ma to fai ma la ta vale ai tal wai o le insua e fai le insua ta vale la to fai le insua ta vale ia o le vaenga foi la ia fa pela ele o la ta vale le insua ia le se insua la ta vale a le la o se o e lo to so ta vale ta foi ta mo foi ta i vals fu wa ta la ta wa tu ti o se la ta la se la wa fel ta ia to e insua o la to en fanto e fel ta vale a o ele insua ia mana tua la o le tupe le insua la o le to e fel ta vale o le la o mai lo le insua la o tultuli a fa me ala se furu a fele me fel ta vale la ona tangota ia o totonga ia e te lu tu dia la mele insua mo e va tu furu a fe ia o va hanga o mana wa o tele o tu no ulai fa fo tu no tele ele me fai nei lunga lo ta vale la wala pe ale se insua vai fo ia iata ia sa o TV fo le po kala me mai me se tu no ia o Europa fa tu ale le so tu pepa le se insua sa ta le loli toso foi fa sala talo se va nga e ona tu tilo ele la foi tu la fono le va nga le insua ta vale un mai lunga la wala tal wo ya be se ile tu la ngala le ele popole le si wa ele ta tele insua lo to la velta vale la ta vale le insua ya fai tu ring mal ta tale fiu so e po fe pa walta ri ma ele sa tu ya o te lo a yes tu la fono fa pe na ile tu nu nei ya o a fai ti fo le tele ta vale fe wa ya wala ma lo si fo lan tanga lu nga sia ki le ta vale e wala no tai mia fai le polo ka foi lele lo no inga tasi le va nga nga e fa tu la fono ina ia le insiu fa malo si tu la fono le ta vale le insiu wa tauna na lo se mala wala yo ia atu e ta u tele le insiu
Ale pule ale vaanga le va pe mai mautupe. Ia. I laua sila i le taimi le sa. Ele le ia mo te voe le ila velta va. Le taimi la le ia fine. O le vaanga le o le sa insua e te ua se oe ai la vese ta val tanguta. Wai e foi to ina sua le insua ta o le third party insurance. Ia. Vaanga la le tongi la insua tango fie. Ai ala vela sta vale se si ona failen faila tolta val. Ai le la to tele faila tava. O le insua la tango fie te wa faina se sta vale se tanga ta se. Ai a fa la ngai malauta vale le faila le insua. Ai tong ya la o le insua le. Io. Ai tango fie. O no inga fa mo le insua la failta vale tanga tala yo pe ala be ya. O polenga na te le pole lauta vale. Te le pole lauta vale a fa pe mali pe ya mali a lo polenga. E te o se o a fa ina se ta vale tango ta se ta vale. A fa fela pe fa o te mana o faile insua le ta insua le o le third party. Em fa ya no ta. Pa la me ala be lauta vale. Ia. Ele fai le insua fai An fai ona ta lu le e vanga le fai ta vale fai le insua ma ta o ele ngor insua to fa. Ia. Te la insua fai vanga le ta vale fo ia ta ona ta vale tuai fo ia o lo a o mol o le to tele ni asun tau sanga o to ele. Ia. Ile pole fo ila el tangata le ona ta vale wa o mali pe to ya o mali pe a la ya o alta vale o tuai. A la ya o nga la fa o nga la le atu to. Ai tuai a fa tu pe fo le fa tawina. Ile te le tu pe mo mai. Ia. Ai mana tua le o le ilunga le awala. O le polenga la o le ona ta vale le tango fie. I te o la vea se ta vale tango ta. Ia. Ai se wa. O lo puinga la ia mo ia awone i o tinga ina falta val tango talia. A wale o te le o pole la ta vale taria o fai. A lo polenga ia i te le ma se pili o ta vale le o bo la vea ia ta vale listanga talia. Ia. Ana ia. Ia. E tawa ina manino vanga va pena wa to telefo ila to lo. Fai insua la ta vale. Ia ile au nga te lo insua. Ia esa o le yana usung. Ele le ya me tempo le lo la fita te felu ia le la vel pe fale to ta vale. Ia ia iloni ia fianga ia fie ta vale. Ia te le ya la le nga va nga pena. O le fo ila le insua. Pe fa pe te tau sisi tu la fono le insua. Ba le aila se nga e te tinga ina e te tongi le insua le lo ta vale. A te ula velta vale fai e sol tu la fono oi. Peila al mele ale wa lu tanga te le se po wa lu fa tanga ina tanga te le sa o le se polile na e alwa na wi ia fa pena ai ngala la tilo ilin su fa pelen su e na sol tu la fono fa te fo ila le ia tos tu la fono ilin su. Ia ma insua le na ta wona no winga a fa pe ole la a fa la ta insua pena ia o te lo le o te mal malama le o insua la fa ta vale lista ngata la pe ala ve ya ele fe sa ta va a wale te pole yo ia e fe lo ia se fe la tu pe le tongi no lista va ia ole tu le na ia fa la ve la le la ia sa o yo ele ta vo le la to e lu ta sanga ia u malo le nga yo wa ma ia tia ia da vale fo ia le e la le tu ia la le ia fa nga fa if au ai le nga sa mo mau fo le la wa mo mo ia ma lo va tai e il ma tu no ta tai mi sua yo ia e si va nga te fi sa no ia o le wa ma fo ma ta tai mi le wa e ma lo fa tai sunga tas e vai nga ma sa ni la vale ta to tal no ina lunga o lunga la wala ma tongo a inga ele tu la fono ta una tato mulmulta ia tonu a inga ia fai titi la val tu langa le o
o sa wainga tonu ainga whanau o le tō lua o wainga mo whapena tātou te whaetete o nā tātou sotu la whono lapa sotu la whono lapa i o fo ilunga a wala ia o nā o lātou leo o wala lātou silafia e tu la whono leo wala ma ua ili leisene e pta vale e pta o nā avina ta vale ma fua a wai le tanga e seisi tu whapea e le maua oe. Ai te ua wala vea ta vale a oe, al ta vale ngai le leile insua. Ia, tanga i le tūna e le a ngai le insua. Ma le si vangere sua e le atwha e le wha umata poklame. Ia o le wala amata tau malulu ia tātou le awa amata tau malulu. Ia e tau ona i le ato ato ta vale. Le ato ato ta vale. Ia mo li salutimu vai ngam whapena. A vil ta vale siaki. A mi se la vai temi. Siaki e mai le warrant of fitness. Ma siaki pepana o lo ato ato le. Ma tua atu lau ta vale ai ma watu e po le vai ngale tu sia ia. Ia tu spaka. Ia. Fa sala o lua se lau tala. Lua se lau tala. Lua se lau tala pe a le se warrant of fitness. Lua se lau tala pe a wa umal malo si le pepa lo laisen. Pai ngamo ia mai mau natu pe. Ia. Malo va tai ia. After tele lo susu mo tatu poklame nei foi vai aso. Ia, mania foi nga luenga le vai aso la fenga i mo sunga. Ia, o le va tai lo sunga tasi tu to lava to e felo e foi vai temi luma. Ai, man mi tele ia le alo atu fo il fa un le nei vai aso mal sa un fo il sapatio le li. Ia. Fa manuia le li fa to fa soifua Samoa. Soifua. Yo.
te tatalo, whaato e senei, aua ua mautinoa, o au, sanga masesei, ole o te langona, o lopu whahata, aua ai o te fiata, o le paia, o lo suafa. Sanga loleta la lelei, o whainga mawinga, sa o whahata i taina, sanga loni mo lawaya ita, olo o e sila sila. Yesu o te tatalo, whaato e senei, aua ua mautinoa, o au, sanga masesei, o leo te langona, o lau whahata, aua ai o te fiata, o le paia, o lo suafa. O autu la fono, sa o te wina isi o loto, le filina ia faoso, malo le ti Apollo. Langona i le ma, he tau tau anga sala, ua o malama lama, te sila fia o mea uma. Yesu o te tatalo, whaato e senei, aua ua mautinoa, o au, sanga masesei, o leo te langona, o lopu whahata, aua ai o te fiata, o le paia, o lo suafa. Tangi ai nei, lo tamai o te olai, o langona lo ai vai, i mea sa o fai. Whaato ese nei, o mai o na ponei, tia i o mea sese. Yesu o te tatalo, whaato e senei, aua ua mautinoa, o au, sanga masesei, o leo te langona, o lopu whahata, ai o te fiata, o le pa'i.
Ora fa fonga pele tau tua le si fonga la mo le taimi o le tai au wa tasi minuti o te nei le tu la se fun mo le tasi. Ia toi fa talofa mo toi fa malo tu le taimi fa fia nga su filoi ale si fonga le lau mo e Wellington. Ia le taimi o le tai au ia o te masani foi nei fa fia nga ia e moni atu e ala le tau tua ala wala leo le tasi ono te si ma le tasi fa mo si fonga la mo e Wellington. Ia fa pe foi na una ngai lungo tatu wala ata. Ia wa fo le mai moanga nei taimi o le tai au toi fa malo mo toi fa talo fatu. Ia pe fa pe na te mafuta mai tono fa le fai nga luenga le taimi ia malo lava le tawata i fe au manga luenga le nei tai au. Ia fa pe fo le tapo inga nei matua o lo tapo i mai tono mo ta malawa ia a opa o ile au kuka i tu le mkuka ia wa fo inga se senga ta maftanga nei matua i le tu la o le uli le tu la se fun ma le lua. O fela fo se vaenga le lalo langi na te mafuta mai ai mai mo mai ai tatu fa fia nga su filo le taimi to e fa malo atu le tautua ale si fonga la mo Wellington o ka se ma na yo le tau ia i lo matou pito no i poriru nei le tulanga ma le vaenga lo ye tatu ofisa fa sala lau ia le lima se fun maltasi man Kevin i porirua ma na ye sur matanga o fio le la ia fa pe fo ia u fa ia fo sta malulu ma ia on pa wa fo ia le ya tu nu e malulu wa o le o i tatu anga ia tu ila amata ino le tau malulu i New Zealand nei ia o tu te mafaiva o fa ile tu nu tonu ainga tonu tavale o lo fa fonga me ile o fa tavale le taimi malo la vale fo a o fa ngai fo o to inga luenga i lunga la wala nisi ro kisoa o 3 minuti o te nei le tula simultasi fa fia nga su filoi ale si fonga le lau mua i Wellington. Ia faturo watu. Tofo ina wa ma nga ia tu nga i malava le nei taimi ia wa fo i fai nga malanga le ngata i Samoa, Australia, Amerika na o toi fo iai ina o mai a fo ia se Singapore ia mai se fo i maftanga sa fia nga ia ma ainga ia i le nava ia so le o to tele ni siwanga ia tu malava lele ia manuia lava fai nga malanga ia o le afia nga i mautou mani fo i toi tali watu ino foanga ma atu no fo ia o lo to nga lue ma mawai ia fai ma se si mai i New Zealand nei ai mai se lava le lau mua Wellington le lau mua New Zealand Alo fatu da vita male milo mali ele foi ulo lauta vale.
Malo atu e la tau o lue mai tono fale fai ngā luenga le teimi o le tae ao. Lue a ma lue o le masini. Samoa, Bahai, Olo, Fa, Avai, Ole, Atua. So Semea, Ete Faya, Yafa Amua Mua. I know what tia ia, say Loma, Ua Epanga tia. Aha, Ole, Atua, Do Wala, Ile Manuia. Ole Atua Samoa, Do Wala, Ile Manuia. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O wala minuto te ane le tūlai sifu matasi to e wha malo atu ma to e wha talofa atu malo lava le taua ta ifi au mga luenga i tono fale fai ngā luenga malo fo le mai mo mai le tapu inga fo i nai mātua i tono ainga malo lava le tapu ai ia a o whenga i fo i nai whanau ngā luenga ma onga o le na yaso ia mai se fo i wha malo atu fo i a te oe nai te kuka ia mai wha alongolongo mai i tua le mukuka ia ma tofo ane le nā kuka au le lei ma le manongi mana ia wale tau maftanga ia anai mātua o lea uli e manatua o e fo i nai kuka o le nai te nafa ia malafu ala au ia mala appointment ia mavaenga umala fa pena ma lo lava mo na ngā luenga ele fai ngofie fo i lau ngā luenga nai te faia ia i tono le ainga ia wale va inga o nai o tātou matua tausi ia fa be foi ia la tou leo lo ngā lue pea fa talofa tu jau se Eli Robek ia o lo mafuta tamala ia tamsa sao tamala ia lue mai ai o le lifi le fel wa ia ia tami solo i tono le fale fai ngā luenga ma ngā lue mai tātou a le leia ne musika ele vui se mea le fia i le aso a le leia ne musika to ma na ia le lancho na lua tu mo e fai lau lancho le uri ia la lisi mea se lau pesene fa o pe tatu fa fianga so i fifiloi ia wala fo le fa fonga ma le mai mo mai le tatu tinu le tautua le si fonga le lau mo Wellington le tasi o no tesi ma le tasi fa mo ia fa be fo i lungo Facebook ma le YouTube ia po tatu wala ata ma le tatu app na lo fa fonga mai inisi le Samoa Capital Radio app se full minute o te ene le tu lai se full ma le tasi. Samoa ina ia pule he matai aua olo na sua faua vaelua iai tamna na fua le tetea ai mani no lava ole mata ole vai ole a anomoni ua le toi ai ni matai
Over the river and over the sea, ia mai le sunga Richard Parker. Whawhiawhianga nei taimo le tae ao, se 45 minuto te ene le tūla se fumatasi. So if filoi whawhiawhianga, ia wa fo whianga ia le atunu ngā luenga matau mawhitanga, ia e meisi fo i malolonga, ta pua inga i tonu mo to malawa, ia whapia fo i le awhioa i ta avale i lungo le awala, ia i li taimi o ngā luenga. Mai ta watu le tātou atunu ule nei aso i Samoa, ia e meisi le mo tele sala whaipe o whai asi ti munga, ia mai tau te fo ilungo wala ata mo pinga te whailangi pe ona mai fo inis o ka le pāpā o vai wale sao ia ta avale le whewa ia ta avale mai se ia vai tafe ina i le awala papa ina i whea sapali ia sapali le si vai na vai atu matua te tele ta whenga ia lolo vai a whaasolo atua nisi au tafa o le awala ia mai se fo ilungo le awala ia wale sao fo ileo ta avale ia mai se fo ia le whianga o lano tasina o la papa le vai atu ma le tasina fio anga le matua faina ia i lolonga mata fenga o vai e ia foi anisi o pe o tele lo le awala papa le awala simane ia po le awala papa le i samalai ulu ia po le altulanga o ia le taimi le mai tau atu ia fai asi malolosi o timunga ia me se fo i le tafe ia o ta fenga o papa vai ia me se fo i awala papa i motele sala fai ia pe o ata pe ona mai le mai tau ina ile a fia tele onisi o fia anga ia ona o le tele o ta fenga i vai ia a fa pe na te fa fonga mai ia tau mama ta tau ma vai fa pena ia o ta tu sa mo e va tu pa mai le vai pe fia fo ile le o ia ta ele ai ma fo ile le ma fa se ai ia ia fianga pe a maro rosi tele ta fenga o le o lus fo minuto te ene le tu las fo la tasi fa fia fianga so i filoi fa tal fatu ia sa o le vao, ia ua whangalilo, whaafitai tere lava, ia le mafuta mai, ia i le teimi o le tātu tautua, me se fwoi lau whai ngā ruenga, i lātou lo ngā lue, ia pere sunga eri, ia ma lātou fwoi au whai ngā ruenga, ia o loo whaafu mai ma ngā lue, ia me se lau nei awe ta avale, ia o loo i lunga le wala le teimi, le alawa le ta avale nei te whai ngā ruenga ai, ia, no, le whaamanatu lava ia fa mo mua pea le tātou saunga le mu. Ia maki mai lau Facebook, o lau YouTube, o lau leitio, tasi ono tesi ma le tasi wha mo, ia i wha fianga so i filo i si fonga lau mua. O te ilo le ia i to inga pese tu te fia i te mi wha penei. Ia pei fwela le pese lea. Ia, vai. Ia, seu maria lau ta avale ma e usu. Ia, ma wha longo lau pasese pea wha peo na te whea lua e piki lau pasas, le la oso i tai waliria.
si ma tua fa ma pu ma le lautina lau le lei fio mai a tau sa sa nga mani le lei so yo e tau pele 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 se ponga ti fa o nei mautana o sala la fai mai o sale le silema fa fa Malora ngā lulu ia, tua nei lunga e whaisau ngā i o ili tātou pese na. Ai mei se lava lea wai sua vai. Ile mama ole ala o ke fiu, era o ke nei no peka ke aka.
Se sunga, o sini o na whauma, o so mai fula fula, I lo whaaku I le umukuka. E tau tonga, se nga ele o au se polonga, sauloa ka whaatofa, umalo o fia whaiava. Marie mai o sunga o le kongulenga o le a o foi kwa mala o kala lenga e fai I lo kama ele kukusa uma fai ava sa o kausilava male fa ama o ya va ve o oki na o le o mai ai uma mea ai ele o o si ai suha vai se sunga o sini o na fa uma o solo poco ma waluma koe o vai fo I male suka e tau tonga se nga ele o au se polonga saulua ka whaakofa umalo o fia whaiava se sunga o sini o na whauma o solo poko mawaluma koe o vai fo I male suka e tau tonga se nga ele o au se polonga saulua ka whaakofa umalo o fia whaiava se sunga o sini o na whauma o solo poko mawaluma koe o vai fo I male suka e tau tonga se nga ele o au se polonga saulua ka
Le si ufong mari e mare whaafia fianga mai le sunga asua Felice Mikaele vivi ingo le fiongo wa fenga ina ua toi lua se fulutasi minuti ona tā leo le tūla e se fulmare lua ia le au kuka ia wa vela ia tau maftanga o le uli ia anai o tātou tu a mātua ia whaapia ua vela ia ulo na asua ni loa lunga le lau ia mawala au loa la ua mai whaila tau maftanga po lai luma la ua luma sitting room ia ma lo lava le kuka ia whaatalofa atu fo ia te utau na lo ngā lulue ia I tono whare o tangata mātutua, ma lo lava le taua ta I ngā luenga o le nei aso, ma lo fo le wha maoni ngā luenga, wa fo le wa inga o nei nā fo nei mātua, ia o lo I tono o nā fo ino whanga, mes fo I la tau lo I tono mo ngase, ia wha malo atu, wha malo fo ia unanga, ia tamaita I fo mai, ia o li fo mai, ia mes fo ia la unanga, ia le ofisa o leo, ia malo le malo, ia mai se foi ia le tautua ia faia onga ia I maso se mtata ese la foi mtanga luenga ale malo ia o lo nga lue ai ia alo matama fa na o tatu watinu malo lava le tawa ta I fe au nga luenga lava le ofisa na te nga lue ai ia malo lava le fa maoni nga luenga malo foi le sosoani ia na yo tatu tangata ia o lo sulu hatu ia mana o mia sosoani ia o lo to anga le iai ma o tau fisosoani iai ia I mata upu fo I o loa anga ia tuai la tau ia tamamtene ia alo Samoa lo o ngā lua I so se matanga luenga ma lo lava le fisosoani ne tātou tangata whataro whātou tu whene ia peti Nansen malo peti tiro ia peti po umalanga mai pola e te whawhau I Samoa ma lo lava le tau wata I le taimi o le tae au ina o tau sifuru iwa minuti o na tālea ia o le tūla e se fulu mane lua tāre sifuru lua o le whaopoponga o tātou talafou leo o tā pena mai ei ia le tamita ia ana wha solo ia mei sei o tātou tala mai Samoa ia mai le sunga ia tā se sa lam sam ia mai aloa ia o tātou toi mafuta fo I lei musika o le uli ia wala fo I tau maftanga vai ainga ma malolonga ia malena fo I taimi ia se ia pa ia le tūlai tasi ia on toi taliu leo tātou whasalaunga I Samoa ia il tautua masani mai tātou ofisa au tū I larawaya le sunga ia tā se sa lam sam le tūlai tasi o leo uto e 14 minute ia ona tāloa lea o le tūlai se fulmane lua ia o le pese nei ia e ualofa tuai mo outou malawa nai mafuta mai ia I le tautua ale si ufonga lau mua ni taimi o le tai au mai mua mai fo I lungo le Facebook ma le YouTube ia e whape fo I le whafonga mai tonu ia o ngā luenga ta vale tonu ainga ia I la wana leo whaalongolongo le tasi ono tesi ma le tasi whamo pese nei ia e ualofa tuai le tātou pokalami o whaafiafianga su I whiwhiloi ia mo outou nami ule pasi nami ule o laili mea I sole ia se ito e tau whai atu tātou pese lea oi ia lea la fōringa mai o lea ua fōringa mai ua tau oi lela ia se ito e watula le pese lea ia se ito e tau siaki atu tātou pese lea Soy
Fa fianga mai sunga pene huro ia mle pesena ia tama fa ale fa tala ia ina ua to se full family no tale o le tula se full male lua pesena nei ia le no fa to ia tafa to to e lo fa to el tato programi mo to u malava na lo mai mo male taimi Se upu e pa u
Luwe mai la, luwe me konga basaya ufa
Yo fong mali ya jameta ya sa wafu tau de papa ya malsunga ya fa sao. Mana ya telefon ife au nei pese. Au fa long tara wa melna le hotel na vese lungo Facebook malungo penga failangi. Ya no na mau al tala ele mautinoa fa sala laulo. Halu non fa sala laula to ya ele se su mo pe sa pe ya on fa sala laila el melana tupu ya ole vesiei ya lungo al Facebook ya ona sa tau ona su mua ya wale tele na mela uta vai ne ya ole tele foi na vai ngata te mai tau ina ya o tele na vesiei ya inga ya o ya o vai nga pena ya onon mel na ole te ya walu tala ya ala ele su mua pe sa pe ya ole mela na tup ya fai mai upor pese aua le fa longo tala mana ia tele fa ole pese ia ole ua ta tonu lava ia le tu la sfuma lua ia ai usmai le fa fonga ia le fa ponga le o ta tu telefon ta peneina ele te mai ia ana fa solo ia usmai le fa fonga E toi whatalofa ato le whapoponga o talafou mo le nei au auli. O lo talia e tangata le a aio au kilani, se whai unga mai I pālota a whaipule ale pule ngā noo, pe lava pālota ale pule noo Wayne Brown, e mawhai ai ona whaatau atu siea ale pule ngā noo, e tusama le 2 piliona tā la, ma le whaamoemoenga o Brown ina ia whesosoani ai I le tau whaaleleia o le tele o vaenga o au kilani. O le itulai se fulu I le tae au na leilana a matali ai le whanotanga, ma o le whanotanga e pālota ina ai le pāketi wha le tausanga a le pule ngā noo. Ma ilo ma wha atu mua I tupepa e tolu se lau 2.5 miliona tā la. E ono tapunia mo le vaiaso atoa le awala I Shelley Bay, talu le mūna tula I mai I le vaveao ana nafi. O le te au le iwa I le pōna pōna wha ato ao e se mai ai au nanga tine mū. Mai le fale po o le warehouse na tula I mai ai lea wha lave. O lo o wha au au suenga I le taimi nei I le mafua anga o le mū. O le awhainga tāna whaia se whaai unga le palemia Chris Hipkins, wha atatau I le mata upolo o awhia I se tasio na minister Michael Wood, lea ua wha amalolo le tū mau mai I ona tofinga. Ua wala au se tasi na avea mawhaipule le Labour, Peter Dunn. E anga I tonula na whaamatalanga I a Hipkins. Pe alanga tatau ona toi whaatu mawina tofinga o Wood. Ona lea ua tau wale ai lana ngaluenga wha minister. Mai na te talitonu, o le awhainga tase whaai unga e whaia e le palemia inina yaso o lumanai. Na whaailoa Hipkins I le palemene ana nafi, e wha se fulu lua na whesilingia Wood, ina ia whaatau atu ana siea o lo o iai I le malai valele au kilani, peitai e le ia mana ia ina e le ali I minister. Ua whaatuputupula ia whaafitau li e tula I mai supermarketi I le au ngā o ima le sawa ina o le au whaingaluenga, pe ona tā ua I le pulesilia le foodstuffs, peitai e na te talitonu e le ole tangata o le soifuanga ua mafua I le toa tele o tangata e whaia ia ngaioinga, ma ua talosanga ai mo se suinga. I whaamaumaunga nao mai supermarketi o le New World, Pack and Save, ma whale o loa le 4 Squares, sa whaalawi loa mai ana nafi, e tolu walu tesima le 2% soli ngā tu la fono na whaia I le vao Februari ma aperila I le tausanga nei. E tusalea ma le tolu se fulufitu soli ngā tu la fono I le aso e tasi, na whaalia le pulesili a le foodstuffs. O se tasi o ngā oinga, na ngā oi ai se ali ini a e silia ma le tolu se furu ma le tasi, ma a ano manufasi I le tele o vaiaso, e tusalea ma le tolu afe lua se lau tā la lona tau au whai. E le ole le ngā whatia e tangata o le tau lo soifuanga, le mafua anga o lo o whai ai neiso li ngā tu la fono, peitai o nisi na whaamawina o ala tau wofo I lunga upenga ta whailangi e whaatawina I o loa mō nisi se tasi o mafua anga. O nisi o petipetinga I lunga le initaneti e whai ai whaata alonga po o ai e mawhai o na alu e ngaoi I supermarketi ma e tele lava I tupulanga talavou.
Ua suia ele fence nisi o porkalame o ngaluenga ale ofisa o tine mu. Ona ele i ausia ele au tine mu nisi o tuutuunga ma faa moenga mo le whaatinonga o ngaluenga. O loo tua ia ele au tine mu whaalave tutupu i lunga o ala tele ma tiuta avale le ai mafuai ona tuai ona o atu a wale tali atu i mu. Ua toi whaupopo ele fence le taimi e tali atu le ofisa o tine mu. Pei ona tā ua ele le tio New Zealand. E whase fulupa sene ua maua lunga i tupe whaalu ale ofisa. Nailo le pepa le kapeneta na tuuina mai i le luafe se fulufitu. Mao le a lata i le fitu se lau miliona tā la i se taimi lata mai. Pe a whaatusa i le whase lau miliona tā la sa iai i le luafe se fulufitu. Na tā ua se tasi o lau whaingaluenga o lau tine mu. Ua tele vave masi itia le numero wala au. Peitai o lo otu wai le tali atu ale au whaingaluenga. O le aso atae au e whaamutai a wanoa na tuuina mai mo tangata lau tele e whaali ai finangalo whaatatau i le toa iloina o mata upui Dawn Raids. Po oso whainga ia na whaia i pō mawaweao i tangata no nofo whasolitu la fono pe ova aso e no nofo ai i New Zealand. E lua se fulu oso whainga na whaia i tutonu o le se fulu masina taluai. E au fia i leo e toa lua, pe ona tā ua i whaamaumaunga fōa le mālo. Na whaalia i whaamaumaunga, o nei oso whainga na whaia ai le itaina le fitu i tae au, po o le te au le iwa i le pō. E ui ina ua mai a le whaato e senga aloa ia a le māloa New Zealand i le tausanga taluai. O lo ofa moe e tu whaatasia le reporti matu ina atu i le MB, po o le matanga luenga o pisinisi, whaafotunga o mae fōu mga luenga i le afiafio le aso wharaile. E toa lima se fulutangata ua whaa o atu manatu ma wha matalanga, whaatatau i le mata upu. Ma o le aso tolu se fulo Iuni o le a mawai le tau wau whainga a toa o lea reporti. Ua pasia le malo le pili na folasia i luma le palemene ana nafi, e toi whaalawa i tele ai le taimi e tu uina i tangata whaingaluenga, e a afia i sawanga matanga i to tonu o whale whaingaluenga, mai le tolu maasina na iai i le tasi le tausanga, ua tu ina atu i le tangata e tō manatu ma mawhauwhau wai i ana whaai unga ai le i whailaina sana whaasea. O le pili ua pasia, o le a whaamauti no ai nai le te leo le taimi e tu ina atu i le tangata whaingaluenga. Ai le i whiriwhiri e whaailoa whaamatalanga i se mata upu nā whaai nai i sawanga matanga to tonu o le whalwhaingaluenga. Na langolango e pāti o le National, Act, Greens, ma le Labour lea whaai unga. O nai manatu, e te tauona langona e le tangata whaingaluenga lo na saonga le mu i to tonu o le whalwhaingaluenga i aso uma. Inisio suesuenga na whaia e le University o Waikato na mawai whaamaumaunga le wha mek i le luafe luatasi sa whaalawi loai se whaai unga na whaia e whaamauina ai ni tuutuunga fōu e whaai loai le tangata anu Maori ma Pasifika. Mō talawai ma fuala au e whaawhaingo fie ai o na maua e tangata Maori ma Pasifika au nanga whaale soifua maloloina. Ua talosanga ina e le te whatuora ma le whaia o ngā sinio le University o Waikato le wha mek. Ina ia amata loa na whaupopo tuutuunga e whaupopo ai le tusia o le tangata nuu mo pepa o talawai ma fuala au. Na whailoa e Dr. Paul o se whesosoani tele lea mo tangata Maori ma Pasifika. Ona o le toa tele ele o maua tonga fitinga e whaaititi ai le suka o lo o lato mo o mia e ui i le tele o wheso o tainga ma le soifua maloloina. Na fesilingia e tusitala le wha mek i lea mata upu. Peitai, na lato wha manino, o le ale e whaia se whaai unga i le taimi nei. Ai o le awa ai i tūlanga fōwe tūlai mai i le whaonga ai no tuutuunga o tangata nuu po o le ethnicity criteria. Le olo o whaonga ai na mo talawai mafuala au a tangata e maua i le ngase o le suka. E silia man se lau whase fuluafe tangata ua a fia i whainga tau whaavalea a wala atu i whi autustu sia e lafo i telefoni ma ole toa tele ua ngau maa whaina i te o ngā tupe. Na tā ua ele sui whaatonu sili o le matanga luenga o le loto i whale, John Michael, o ia whainga tau whaavalea o se popo le ngā tele. E whaasala lau o se text, po o se whi autusitusia i telefoni, ma tau atu i tangata e whaapea o se whi autusitusia mai le la lao whela ua inga New Zealand, po o le New Zealand Post,
ofisa o la fonga, ma isi fale tupe i totonu o New Zealand. O lo o lafo atu ai ma se upenga o feso o tainga pepelo i totonu o lea lava fe autustusia. O lo o fatonu ina i tangata ina ia tuuina i o lato whaamaumaunga patino e awhia ai ma upu whaalilo-lilo. E tatalaia lato te unga tupe i lungo le initaneti po o credit cards, laisene aveta avale, ma isi whaamaumaunga patino o tangata. O lo o awhia ai mani whainga tau whaasese i ta alonga whai tupe, mani whaailonga. O lo o masalomia o ni tangata i New Zealand po o Australia, o lo o whaia nenga yoinga, pei ona saunoa i aile sui whaatonu sili o le matanga luenga o le loto i whale. Talafouia ma le si ufofonga o le lau mua mo le nei vaenga o le aso. I le nganga fia o te toi whātālofa antua i le whaafonga lo tātou tunu nei foia so fou, e lo mai o le tautua whaawa o le siufonga le lo mua mai Samoa, ta walai telefou. Ua tau au atu se fesoa swani ma le malo saina, mo nisi o masini e fesoa swani le soifua malo loina, e le ngata o vaila au manisi o au aunanga, ai o le tele o ia mea whaingaluenga e fesoa swani atu le teimi o tonga fitinga po tautonga, mo ngase ale mamalo le atu no. E whaatasi ai ma le fesoa swani o me whaingaluenga ma le malo saina, na malanga whaatasi mai ai ma se kulupu o fo mai e to avalo, e o fo mai le lātou tautua mo le tausanga atoa mo le tātou soifua malo loina. Wha lia le di fo mai a Dr. Lee sa e teite ina mai le kulupu le nei e to avalo. O le fesoasoani le nei ua fo mai mo Samoa, e whaamana tuai le atoanga o le onus fultausanga, o le tatala mai ei leo le fesoasoani le malo sa ina e isi atu nuu whaipa anga whaatasi, e au fiele Pasifika ma Samoa. Ua tui nātu le auto pusa fesoasoani o masini ma le malo saina, e le maota tele o tewi nai mea whaingaruenga le matangaruenga le soifua malo loina, e whaasoasoa mai ei teime mo mi ai. E le titi fesoasoani le malo saina le tātou soifua malo loina, e whaamautu ina i pēr le malo saina lona sootanga ma le whainga paanga le lei, ma le malo Samoa. Ua whaadia tunga lunga ma whaanoa ngol tina ya Maria. O ila ua ye ana ina waalele le TALOFA Airways, e se tali na tu ina mai le fionga le minister o ngaluenga te tele, e whaatatau i se fina ngalo na whaalia ilo na tuolua, i le aso na toi te tala ilma lai waalele i whangalii. Sau no Maria, ua tele tau sangau tau tua i le atu nuu, whaapea ka le sia o tangata nuu sitiseni o Samoa, ai o sau noanga le fionga le minister e pe e fōlinga e atangi ai le manatu maa, i le whaapea mai o le fionga le minister ia olo a whaafiti wa ai, e te tau ia ila ua na sa ili se waalele e whitaui ma whangalii, ono o la waalele o lo ieli te minei, e whitaui le malai waalele whaavau malo i whaleolo, ai na o waalele le Samoa Airways e whitaui i whangalii. Sau nōlitina ia Maria, o lo iei fo ia la ua paso, po le Pacific Aviation Safety Officer, o lo whaai loa mai ei le saonga le mua te tau o na maua le waalele, ma ua tolu tausanga o lele le TALOFA Airways i whangalii, e le iai lava se whaalawe lave na tūlai mai. O lo le leitulanga uma le waalele, ta ua le tinaya Maria, a tonu o le fia fio le fionga le minister la ngona o lona to olua na whaalia i le ason te talai le malai waalele i whangalii. I le o saonga le mule o le malai waalele, e pei o nia mo le mawina i le aso i le malai waalele i whangalii, sa te tau una whaataina le runway i le tūlango le tāla mole, pei tai o le tāo lo iai le teminei, e fiti solo le ili, e onoa a fia i afi ma pea o le waalele, ma tūlai ma iei se whaalawe lave, a to ai ma le moaupu pue o nisi vaenga o le tā e mawhai, o na maue pa o le waalele ma o na tifai le waalele i tua, e se langona na whaalia e Maria, sa te tau foi o na au mai se kompani e qualify mo le fausi e ino le malaya waalele, ai aua le vaai le taungo fio kon karate fai awala, ai au o na wha mua le saong le mua le soifua o le atu no.
O le whaeloa ai o le finangalo le pailato le TALOFA Airways ia Mr. Hunt i le tūlanga saonga le mu o le waalele i le ason te tala i whangalee. Watu ina mai eise finangalo le fionga le minista ia olo a forfiti va ai. O whangalee e whetau i le lei waalele la iti le Samoa Airways po le Twin Otter. A o le waalele la iti le TALOFA Airways e tala whiangai il malai waalele whaleolo. A e te tau i le company le TALOFA Airways ona toyo e su e se lato waalele e tala whiangai ma le puu o le runway o loo iai whangalee. O le aso valua iuni wa whaatu langa mai le whamasinonga. O le amata su e nei le mata au pua sui fai pule to tolo. Le ana whaamawai ese mai le pātia le HRPP. Ai mo mia lo la tuto tasi. O le to vena a le vena mai le tu malo fale ata wha. O tu u ana si i leota mai le tu malo si umo. Wha pe ma le to mau si o si pue mai le tu malo wa fonti. Le wa sauni mo le amatei no le mata upu i le so. E le toe wala awi no le nei mata upu i lumo le fiongo le whamasino ia le ianta wa le Sandera Clark. Na wha ilo ai e le ianta wa le tatau leo na tu i natu i lumo le whamasino nga. Vaenga uma po mafua anga le tau mawhai mai e o sui fai pule i le mafua anga le sava vali ese mai e le pāti. Pe a whaanga solo le mata upu le nei. E maua le awa noa le vaeng whaupu whai le HRPP, e whaau i la vea i se maua i lantou nei, o le a whola sia i luma o le whaamasinonga. O sui whai pule nei to tolu na tu i natu e le fionga le whongwhitalai o le mota parlemene, le fionga papali i li o ta euma se pau, e le whaamasinonga mo sana whaamalamlamanga wha le tu la fono, e whaamautu wai sana wha i unga mo Yesui e to tolu. Peitai o le fina o mai a Yesui whai pule, wa saisaitia la lanto wai a antatau, talu tu la fono na whaavaina le whainga malo tanwai, e tau fia se sui whai pule, ia awa ne to e suia se pāteanga iai, pe a mai a whainga whiliwhilinga i tu malo i le pālota. O lea whainga na tā ua i lanto nei, e atangi ai se whainga e tau fia i pēr le paua e sanga whaamautu i nei pēr, le vaeng whaupu whai le HRPP e taita ia le whainga malo. E le tali ai na fo i le vaenga whaupu whai le HRPP lea finangalo, e pe o na whaai loe le lo i o lo tu lai mo i lantou, lea fionga fui mono sefo ai nuu. O le ala leo le finau o le vaenga whaupu whai le HRPP na ia whaia sa nei tu le whaamsinonga le nei, e taruai tu a inga a sui whai pule. O le tamaita i lo ia i a miro lui, o lo tu lai mo sui whai pule ia i to tolu, mai o le awa uli le tu lai se fulma le lua le so, e amata su e nai le nei mata upo. Wa whailo mai lea tunu se tasi o vai ngol polo ketil tasi miliona tala, a le tu malo le fionga lea tunu u Wayne so i yalo. E limas fulwafe tala le whaatupenga, o le whaamnianga wa tau lima ina nei e leo televo le whakasatu la ele, mai le polo ketil miliona tala. E tolu se lau le au whaio na foa, lima se fulu lau, ma le lua se fulu fali ie wa tu inatu nei le au telefou. Sau no le fionga le atinu u Wayne so i alo, o le nei foa aisa a tatau o na mawel tau sanga taruai. Peitai o le olu langa faa le tonu o whemalanga i ngā va ai lunga o le vasa, na faa tuai e o na maua mataunu mai, ai o lea ua faa taunu wina. Na faa manino e le fionga le minista, e limas furuafe tala le tau ato le nei polo keti. O le susunga le whaafenga inga tau si ainga ia sau leone tanoi, sa whai masui o le ekale si e te tala ina le fōai. Sau noa sau leone, o le a whaonga ina le nei fōai mo sa ili ngā tupe e mo le hati nae o le ekale sia, ma o le a ofo ina tu fōi mo whaalwe lave o wha te singa o whai puiponga, ma so o se whaanga yo inga i se tau māua lalo. Na whafteia fo e sau leone le malo e tusa ma le wha mā avenga. Wa visoa soani e toi nisi o mana onga le au televou le ka le sia. Na wha i wina le wha moe le alo le ka le sia. E whaia wha alo longa masani le fionga le minista. Ma nisi o le kabineta ma malo wha alo ngia sa au wai i le sau ninga. O tala ia mai sa Manuel ni yaso wha soi foia.
pusika o malo longa ma tau mawhatanga o leo au si ufofonga o le laumua. Malova tai le whaafonga mai i le tātou tanu o le nā ua mai atu ia le whapaponga muli o tātou talafou o le nei auli ia pei ona tāpina ina le tamata ia ana whaasolo. Ia o le nei taimi, ia o le o tātou ia i le i tū la muli o le tātou tautua i whaafianga so i whiwhiloi ia a o whianga i fo ia au ngā lului i malolonga le nei taimi ia o whai fo i tari ngā sua ma tau mawhitanga ia e mai se fo i nei mātua leo lo whaalonga mai pēr ma tāpua i mai ia i tono maota malawa ia ma tari le sua ia tātou le au kuka ia asua ni loa ia le tau mawhitanga i lungo lau nei mātua ia mwha maalili le la supo nae ua aise ma nei o le supo sto ina masira o matua nae sa whaina le la e fupo tongi e tamare o ka pesi ma tomato ia o karoti ma kukama ma mai nga umu whapena ia ma le pateta ma tamala nalva sina supo la ia tau le o fole lo fai supo le tau le ia se talo vole po se fai ina ia se tulo na fai o le supo fa te ingo le faspovi alu ia ma le pateta ia o le tomato kukama kapisi karoti ia alu ilo male pateta ia wa uma lululo i masina pepa foi le au ia wa uma wa luas fu minuto te nei tu la se fu male lua fa fianga nei time ia ai to mo atu fa malo ia te o na sa nga lue mai le tau na la ia le wa tato malo lo fa tasi nei time ia taro fo tasi ia o ma to manava ia ai fa o petu nga luenga to fa o to nga luenga ia i le fiana nei ia a via nei time ia tari e sua ia malolo ia ma faisina fa lo le tua pe fa pe na sa haluna le la e puno i lau masini ma ia mana ia time fa lo tua vai se fulele se pepa fulele tele ia na ta oto le le lalo e tarianga le se tu lo ia pe fa le fa sa o le lo tua ia mo sina 5 minute ia ona e sa fa ia ne dole ilunga fai lo lau tau maftanga ia ma futa mai loa i fa fianga so i filoi ale si fonga lau mua i Wellington ia ma lo lava ia le tawatai ia inga ruenga o le nei fo i aoli ia ole wa se mai ia le Nato Brothers mai le fianga o sa fotu reggae music hey Nato Brothers, let's go. La belle ia le a so ve ale fa maoni ai ona ole la lo langi ma ona tu ina na una se ai lo nei ma fa ta ofi la belle ta ofi se io e ua ole fa maoni ole ne ua o sau lo to ua na una le afoi o e mo au ai o te fia o vatu fia avatu lo ua lofa ia te o e lo ua lofa fa angalo ni fatia o sola fa atau no ota no o maonga ia tu mau be le alofa fai le mu mai be le fai nga o ta o me aua ete popo le fua itala efe ave a imai ele lava se me mawai ai kisi mai se yo fa ngalo atu ai o nei tinga ai tu atu ile tema vabe mai o se aso ai fa apa ia ina na pepelo yo matu te leto firmana tua ai ba ai oi
Na se ai ole atu ile ama. I wanna o lava moa u. Benina te malu ilo fatu. Na au mayele tua moa u. I ote fia ovatu. Fia avatu. Lo ualofa. Ia te oe lo ualofa. Fa angalo ni fatia usola. Fa atau no ota no oma oma. Ia tu umaupe. Le alofa. Fai le mu maipe. Le fai nga ota uome. Aua ete popo le fua. Itala efe avea imai. Ele lava se me mawai. Ai kisi mai se io fa ngalo ngalo atu. Ai o le itinga. Ai tu atu ile tema. Vave mayo se aso. Ai fa apa ia ina. Fai le mu maipe. Le fai nga ota uome. Aua ete popo le fua. Itala efe avea imai. Ele lava se me mawai. Ai kisi mai se io fa ngalo ngalo atu. Ai o le itinga. Ai tu atu ile tema. Vave mayo se aso. Ai fa apa ia ina. Whawhiwhianga mai le Nato Brothers, ia, malipesina na ia fia watu. Nei vaenga o tātou whawhiwhianga sui whiwhiloi, mai le tautua la wala leo si whonga le lau mua, Wellingtone, Porirua, ia ele numero 5 se fulma le tasi man Kevin Porirua. Luas fulfitu minuti o te nei le tūla se fulma le tasi whatalawatu le sunga atua tau mata, ia malama le te longo fia le tangata malama le tala e whai atu, pe o sunga atua. Te longo fia tangata e leile kuka, e poto e kuka, e leile kuka, e rofo ia me tau ai tono le kuka, e oe. Ai longo fia vai tangata fo e leilo kuka. Le lai malama le leile sunga ia atua, ia to inga supo e au ngai taimi whapene o le manulu, na tonua, e oe. Tamala naile, na tasi alau tau maftanga nei o atu na nei, whaina o sina toast fo ilea. Ia, wa le te maa ona tua le taimini nei. Ma lo lava whaaftai tele lava sunga tua ma futa mai. Abe fo il fatua se si lia a tofu, miss call a parametric. Ia nei Wellingtone. Whawhiwhianga nei taimi, ia e toi wha malo atu. Ioi, mantua mai tau te fo i peo na mai tatu tala fau e ana le nei le auli. Ia ta ua ili vaenga lea le whamak. Vaenga fo ilea le i whale tala vai ma. Wa ta ua whale tala vai. E tele ai no u, fo ilele no u. O alu i o e fo ilele mai nei tala vai fo i. Ta te alu atu i luma, ia le masani fo i matu tala no atu le tele o taimi. Ta te vai atu i luma le fo ilele lau le vaenga le whai mai ia tala vai. Ka le meo le tala vai, le wha putu i a vea tala vai a tangata. Tangata fo ilele leo mai a ia tuu le lisit le pepa i e talai vai na o a lea. Ia, te rea anta masani o talu atu ia i le whale tala vai. Ka le mea o le tala vai, tele o le tala vai la ele a vea. Ia, te vai atu ai isi ngoa lai, te ilo le lei atu ai ngoa lai tu si mai isi tala vai. Ia, o ingoa Pasifika, i bu ingoa Samoa, oka, apea wui ta fio lai. Ia, le na, te fia, te lala i whale tala vai le ia mātou i porua. O te vai atu ai ngo isi o wali i nau te masani le leia e. No na wingana na atu tala vai o na o ara ia ele pikia. Ia ele tango tā tele. Tango tā po le 5 tā la pea fo le ia le tango tala vai. Ia whamanatu atu ona ua whai atu le tala ona o le na mai tala whaua ana. Ia ta ua le whamek fo le ia i le tala ino vai ia i tangata Maori ma tātou Pasifika.
Ia le lau tu e mana tua i la ia talavai e fale talavai le. Ma le tele fale talavai ta telu atu ia iso le ka le tele o talavai ele avea i tua. La ena ona umana fai lau fai ngalo ena fa putu ala ia i luma le pito i luma. Ia ai ta te atala pe atalu atu nei fo le te atua i si ngoa o di si awoli ina le masani ta te masani le leia ia. Ia te lea la matufuta university sole o mai tu tala vai la te se fulu aso o tati o le ipikia na avatu al verso te nei atali e fa sole fa mo pel tatu sa ngale mo ma so ifo malolo ina o ipiki tu tala vai pe va pe na le ipikia ai mi se fu ina matu na le pe va pe na sa avela tala vai na nafi tau fu ina piki nei pe fa manatu atu se na fa manatu ai pule a oi ya fa pe ona te fa nga ina le kata sto ina masilo matua ya me le o ilo e pikiran tala vai ne wa fa sfu mo le lua fa fia nga nei taimi ma lo lava le ma futa mai ma lo nga le lue ma lo ta puai ya ma lo fu le fe wa ilungo o wala le taimi nga le nga i le wa fa vale Musika o malo longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua. What
Samba in the night, mai le sunga ya Daniel Ray Costello nei vainga fa fianga su filoi le sifonga la moi Wellington ya malo lava le vai mai malo fo ile on sai malo fo tapuai ya malo fo i mo nei taimi fo o taringa sua malo longa mai se fo ila to ia o lo fa o peanga luenga ia nei taimi o le uli tu tu ala wala le sifonga la moi Wellington fa fianga su filoi tu mana tu ala pesele Daniel Ray Costello ya sola le sampa tamala le pe ta te fai popo a anu ba ai ai ngone ni o sampa ya ta pe a foi ngone ni o sampa ya na tori fala io popo ila lo ya la pese te mi wa tu pese ya tenio re costero ya sola ola iti o sole ya le to te fa fonga mai pesa ola utala o tama pe ta te alu te fa tau ya o le sampa o le sampa ya le pese na ya pe pese ta mai ti sola ia ma fepe e lungo ni we tori popo ia ma fai popo ia ma fai saka io sta mai te fai ale saka ma sari ia popo pua ia ma pese na tenio ricostello sampa to luas for minuto na tale o tasi tari uta to fasa la ngai Samoa ile tau tua sunga tasi sa mai Samoa ia wa foi fa wina ia o le unanga le ana leo si fonga la moi lungo tata wala ta Facebook male YouTube por nei fo yaso ia le la fa so pe fa fianga fo pese ia awala foi ia le fa fonga mo mai mo mai ta tu tunu Malo utali tonu na etele tutuilo ufatu ai ole api folinga na fai mamoli maututu mafa amaoni ni tala na o mai ate au o sisi oli mama o tu salamo Folly
musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Fai a kulu
Le faviang ma tama ia me alofa ia lau mata me alofa ia ma le pesen na ia o taulo ana manava fa sa o le fale pe fa pe o manava tama putina fa sa o le fale ia po ile le fale ia pe la foi fa tali mai nei matua ia fa pe o manava tama le fa fonga mai o manava le manava le tasi ia fa sa o le fale fa isi me fa tali le tina la foi fenga luenga to manava na nei ma fa na sa mo le tunu pele o mai atu tato onanga ine porirua numero 5 sfumanatasi man Kevin Porilua ia lo ia tato fis fasala o le la tari tato fasala ngai Samoa sunga ta se sai le tula tasi ia e mole atu fa afte tele ia e tu sai o le nei fo yaso i lau tapo inga malau fa fonga mai tapo ia fo i faiva o le tau tu arsi fonga la mole o i mal manuia ai ia manuia lava le nei yaso ma le nei auli fo fuanga ale tato atu no mise nga luenga to fero i tau tai masani le nei tai mi le la tai na tu peselea ia ona taliu loleo tatu faasalalauga i Samoa ia le tautua sunga ata sesa mai le tula tasi fatalofa tu le sunga taiafi se niu faataitele lava ia le mafuta mai ia le oto 2 minute fa be foi le sunga antele aliva le fato asau le pol fale wai sa ai le nei auli ia le la taltas ia manuia lava ia le nei aso le tatu tunu fa soifoi ia Silo